Всё время вукху чохь. Халиф, и Аль-Бурак, собар де, цхьа минот хала дала. Халиф, и хадис, аят дац ахь доьшуш долу, хьо цхьа нараспев, Рашид Мишариш санна, и полногрудые, аьлла, иштта и деша. Дела да, вари, иштта действительно лерг кхайкхийта веш вара кхин бусалба нах, иштта. Иштта именно, Ибре. И дайта дезаш дара, бусалба, бусалба олуш а. И цхьа страшнанаг ира, иза яц, и бетта лоучул церан, хӀун олура цунах, громкоговоритель. Рупор. Иза и громкоговоритель дӀа а луш, со бусалба ву олуш а, именно иштта салафи говран лерг мо кхайкхийта веш вара. Халиф, хьо суннат лелош. Цхьа нохчий гиний хьуна дахар, дӀадоьшур дара ас, бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Перевод на русский. Убайд ибн Джурайдж спросил Ибн Умара: «Я вижу, ты окрашиваешь бороду в жёлтый цвет с помощью варса, жёлтого красителя». Хаттар дина, да, вопрос. Махазари, Ибн Умар, Махазари. Ибн Умар ответил: «Что до моего окрашивания бороды, то я видел, как посланник Аллаха окрашивал свою бороду в жёлтый цвет». ХӀара хьадис суннат хӀунда ца леладо те нохчо само, цхьа ага гиниш? Дел да, нийса товр яра кхарга, хачи чохь можа хуьлуш, можа хуьлуш, уже отличать далур дацара, онкар ваьккхичи, нийса хилчи, нийса кхарга товр долуш хӀума дара кхи. Уже генара дуьйна, уже хаийта а дац. Шейх Албанис достоверный ду боху, и цуьнан тӀехь долуш, кхин цхьаъ ду, но хӀара слабый ду боху. Перевод на русский. Шамиль Скайповский вац, цо лелош ду иза. Скайповский Шамиль вац, цо лелош ду иза. Нохчи лелийна бахара ас леха. Не, ну нохчи йоккханца йисах леладан болабала. Ибн Аббас сказал следующие слова. Шу АтӀанехь лелор дара-кх лоьху, шу АтӀанца. Пророк прошёл мимо человека, который окрасил волосы хной, и сказал: «Как хорошо это», аьлла боху, хӀара чӀогӀа ву аьлла. Яхь волуш гича ца волу меш хнаций красить дина. Потом прошёл мимо другого, который окрасил хной и катамом, и сказал: «Это лучше того», хӀара вообще доцчул чӀогӀа ву аьлла. Потом прошёл мимо третьего, который окрасил в жёлтый цвет. Шен босса сеци, шен хазбел босса сеци. Передатчик добавил: «Таус тоже окрашивал жёлтый цвет». Оценка Альбани. Слабый ду боху по достоверности. Слабый ма жадо бусалба дин дара. Дала дийцам дийзи вара, мел слабый дала. Жадол дин дара слаб. Дин аьлча бакъ дин мит. Бакъ вай дайш нис ала дезаг аьлла, кхунах дин е ю цхьа говр. Айр ял говр. Агнан тоитас шу иман чӀагӀдар дистулшу. Да, ма уже нис лаьтташ ю антенна сан, африканский носорог ма сан чӀагӀло сайнага мар. ЛагӀлуш латтар окхара, оча цхьа тагӀутский, кефирский, цхьа подводный лодкаш дуьйцуш хар. Со иман подкачать дан вогӀуш ма вуй кху чу, хӀора дийна. Хьо маж охьаэца хьайн жёлтый цвет красить я. Охьа духьа ац будущем. Может, бусалба дин тӀе а яц, леладац хьан бохьа. Хиндек. Да, орш дукха хуьлуш хила ду. Ара вацара окхера. Мила вара ара? Кобзон вац, цунна хила парикаш йий. Уьш хьаяйтан сайн, покрасить, тӀелатош ца волу ара волчун. Под ойла уситта. Сайн тӀелатош гийр ю хотя бы. Звук куьйга хьовсийша. Яц цунна хьадо, иза ю, хьан жихадехь вац цунна, Альберт, жихадехь болу, иш буй, интернет жихадеш, Сой Ибрахими вон, и Ӏаржнаг яккха еза, хьайнаг сийниг ю, и жихаде байракх ма яц, и, вайн жихадехь ма дуй, тхан бусалба дин цӀена дӀадуьйцу Ӏарж, Telegram яккха еза ма. Ас изо, дай хуца, на маршу чукус, я гайта. Нарушение этих прав ахлю сунны, чё, халбу надо. Унижать беш буй? Оскорблять беш буй? А, оскорблять беш бац. Нарушение. Юхта ишта праваш. Шайн луъург ца дойту, шариат ца хӀоттуьйту, халифат ца хӀоттуьйту. Астагфирулла, ма доккха хӀума ду. Ва до хӀинца вай Турцехь верг, Турцехь верг ву хенахь шо, Албрахо, хьавайтан, суннича, суфича, бен дӀа бац, бо массаьрга ара а болий. Бусалба дин хьехарш де бохуш. ХӀокхарна хила хӀун хилла? Чу кхоьссина, и хьагайта. Мегаш сан, Аллах реза хила, Албрах. Кто преследуется дома, если он делает хиджру в такие страны, особенно арабские страны, они легко отдают обратно. А дома этих людей ждёт нехорошее положение. Сегодня Ахлю Сунна, получается, большинство, они загнаны в угол. Европе они, получая какую-то свободу и помощь, рискуют поставить на кон свою религию, религию своих детей в угол. Европе они, получая какую-то свободу и помощь, рискуют поставить на кон свою религию, религию своих детей. Это не так бесплатно, как говорили на хутбе. В других арабских странах поехать, там жить, ты рискуешь, что тебя поймают и депортируют, у кого дома проблемы, я имею в виду. И сегодня очень плохое положение у нас. Причина, мы сказали, когда халифат потеряли, мы потеряли своё государство. Нету государства, то ты такой, как бездомный человек, тебя там гоняют, здесь гоняют. Ты даже в своём же доме чуждый, в своей же родине, иногда среди своих сородичей даже. Как пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил, что ислам начала гарибан, чуждым, и она вернётся чуждым. Это неудивительно. Это одна из знамений и аламатов судного дня. Проблема, что Ахлю Сунна и муджахиды Ахлю Сунна проливают кровь, они делают хиджру, они рискуют своей жизнью, оставляют свои семьи. На протяжении как минимум 50 лет последние, если можно считать с Второй мировой войны, 60-70 лет уже прошло уже. Нету ни одного государства, которое мы построили. И это очень плохо. Потому что государство, которое не мы построили, с другими убеждениями, там другие ценности, другие законы, и там нам сложно. Потому что эти ихние ценности не совпадают с нашими ценностями, с нашими законами. И мы получаемся и там чуждые, и дома в своей стране, где оккупанты держат и свой закон нам установили, тоже чуждые. Вот это время мы все ждём перемен, и все ждём, что-то изменится, и ничего не меняется. В моей книге «Секрет успеха в обоих мирах» там один писал я цитату. Ученик спрашивает сенсея, долго ли ждать сенсея перемен. И сенсей ему отвечает: если ждать, то долго. Мы все ждём. Если ждать, то долго. Но если действовать, если работать над собой, тогда что-то начнёт меняться в лучшую сторону, динамика. И также вы знаете, аят известный, вы, наверное, многие читали, я его процитирую. «وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات». Аллах обещал тем, которые из вас уверовали и творили благие дела, что Он обещал? «ليستخلفنهم في الأرض». Аллах сделает вас наместниками на Его земле. То есть даст власть и сделает наместниками. Да, да. «كما استخلف الذين من قبلهم», как Он сделал наместниками тех, кто были до вас. То есть Аллах время от времени давал власть разным людям, и как им давал, Аллах нам тоже обещает дать власть, но тем, которые уверовали и делали благие дела. «وعملوا الصالحات». Не просто то, что ты уверовал, я единобожник, я на истине, этого недостаточно, брат. Просто я красавчик. Праведные дела должны быть. Это одна из, как бы, условий того, что Аллах тебе должен дать наместника. Путиниг беш кхайкхам бари? Хьо ца кхета, хьо ца кхета, вайга дуьйцуш ду, нохчий бац. ХьалагӀиттитан, дӀа ата, ахьа атитан, юха чу бахка дац. Хьан дуьйцуш ма ду хьуна, аэропортехь лаьтташ берш массо а дагестанцаш бу, вай лоцу. До Моздока, до Моздока латта мукъ даккха боху аьлла йо, до Моздока. Да, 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 и дуьйцуш ма ву яра, метта довла дезаш шу бохуш. Вайчарна дуьйцуш ду иза. Аса, 500 миллион Ӏарбой метта хӀу аьлча бой бара те? Хьан насихьат деш бой бара те? 16 миллион жуьгташ гӀарч а нер дӀаеттича. Путина, Аллахо вайтина вуй, Аллахо. А, и мучи хаттичи меттах бой болуш бац, он ишшун дац, уьш уже шайн Ӏама а ма дац. А, и шаччичи аттий болуш бон. Царна по барабану болуш. Иц, иц, уйз до, вот первый тӀом, де шол тӀом болуш шайн, муха дара, гӀала чу баьхка, первый тӀом болуш шайн, гӀала чу баьхкан, гӀазкхий, вплотную тӀе бан, уьш дама ма доцуш, бита-битан. Кхано дӀадирзина даьллачул тӀаьхьа муха дира? Мила вара цига веана цара баьхнарг вац, шайн Ӏарбой вац, цо гӀала хьаяьккхинера бо, Грозный хьаяьккхинера бо, чу веана воцуш волу саг вац, ша ца вогӀу аьлла. Ша вала веана вац, хӀокху отказ динарг схьа и вогӀун, и бен кхин ван вац хьуна аьлларг цо. Во, и боху ас, тӀаккха кхано дуьйцуш агӀойшан, и туьйраш агӀойшан, метте Грозный хьаяьккхинарг шайнаг ма вара бохуш. Нохча паргӀат баьхнарг шайнаг вара бохуш. Дара, вай хӀинца дӀа ма гойтур ву. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. Эле, маршалла хуьлда. Сатаб освободить, и Грозный бу. Центурион, цхьа аят, цхьа хьадис хӀинца тӀаккха доьшу олу, вуьш цхьа аз хезча. Албуракъ царна пута тӀом вац хьуна со. А, Албуракъ, Албуракъ. Эзан куда яхун, седьмой небе, садохчу парковке. Мези бац? Бо, мет бо, бо. Сабара балор бу, мет балор бу. Цун каюш ма ду вай. Иншалла. О, хӀара мезим хала дацара, цӀахь волу мостагӀа араваьлла валара, хӀара мезим совцо проблема яцара. Единственное, там, да, а сразу чу, да, чу то, кӀах ма велан, та жун лат вай талан, то. ХӀинца дуьйна со тӀаьхьаре вистхила волу чу веанчуьнга. Чохь кхин цхьа а ца хила а бан, кхин вистхир волуш вац. Казахстане никаб запретить дина. Ну, правильно. Чё тут? И никаб. А ты докажи, что не Аллах. Мужики там лазили, там, никаб шпион, хьалуьйцуш бац. Киргизия ма дари уже дика хан запретить. Узбекистане а ду моьтту суна. Первый Узбекистан, и пошло-поехало. Бу чу дахилчи тешар долуш нах дац. Тера бац, буттагӀ дуьйна, аьхкашичи, баьӀчи, ахчи, пыйлин дӀабаьхчи. ВорхӀ стаг нах хьала а баьккхина, бер дакхийчи ца тешаш долу, шуьга юха нах ду. Ой, и цунах муха тешар вац, боьрша стагана шура юс аьлча. Со тӀехь кхуьуш базар яц цара. Ну, ша дерг дало, гӀу ца яккхало просто, и юкъ проблема. ГӀу тӀе Къуръан чу доьшу, бу конкурсашка. Добудайш, добудайш, добудайш. И вуззалц веккхал ма вай цунах, тӀаккха цуьнан ваша хуьлий? Стопроцентно молочный сын. Цхьа хӀума хаттийта, а и вуззалц ца ваккхахь, шича хила мега иза? А, теперь 10 раз хила досита. Йоне, окхер, гина царна ларт хӀума дац цара пайхамар, иттаза аьлла окхер уьш. Хаза ма ца хуьлу уьш юха. Да жима охьаяккха аьлла, хӀокху ламазаш дац, кӀорбара а кхехкина. Уьш санна охьаяьккхина, до пяти, вначале 10 раз хилий хаьа, зорг, представь, до я. Оццул шура хила яц аьлла дац? ДӀадаьккхина хир ду-кх цара. Халиф, цхьа хӀума объяснить дан лой хьоьга, иза хӀинца муха барт бан безаш бу цигахь, и муха хуьлуш ду и шура малар, даже напрямую ца воккхуьйту вай. Она, допустим, сцеживается она в миску какую-то. Ас ала деза иза сайн намастиге, сан гергарсиге, я цо и ша тӀаьхьа веза. Хьо и цо бийцина кад буьйцуш хӀума вац хьуна, салас бийцина. ХӀаъ, хӀаъ, ву. ХӀара зоргам жоьжахати цӀергахь вогур волуш вара аравала, цхьа а вуй хаза йоцуш, да? Ну, смысл тӀехь гӀерташ ву со хӀинца. Суна, типа, и зуда ца езийта молуьйту шура, со цуьнан кисломолочное братство. А муха хуур ду суна и еза ца? Ас ала деза тӀаккха, со хьан зудга хазъелла, цуьнга иштта, короче, шура йоттийта хьо чу аьлла, намастиг там гергарсигиг. Иштта хуьлий иза? Не, хьуна хьан багахь накха а болуш, вон хӀума дагадаа йиш йолуш ма дац, и да хьуна иштта ца деза. ХӀунда аьлча хьо хьайн процессан занят ма ву, шура юуш ву хьо. Просто да. И дуьхьа меца ма вай хьо, меца ма вай хьо. Ну, хорошо, допустим, иштта хуьлуьйту вай, тӀаккха иза оцу зудчун цӀийндас пурба дала деза, я оцу зудчун дас пурба дала деза, да, цхьа пурба луш дац, пайхамар цӀа кхаьчча чохь хиъ аш, цхьа чоьш ву некий человек. Пайхамар вообще вист хилла, уже дукха чӀогӀа оьгӀазваханчу, вист ца хуьлуш чохь доцу оьгӀазвахана зуда яц, и санна чухула дӀасаоьдуш ю, буксовать деш, пайхамар ю чухула дӀасаедда лелаш. Ӏайшат юй, иза ша долу, и кхеттара хӀокхо лелош, хьийзош долу цӀог дац цунах. ХӀокхо дӀа а хьажа. Я увидела по лицу пророка, что он недоволен, и я сказала: «О, мопед, это мой молочный брат», аьлла, хӀокхо дӀадерзина. Вукъо тӀаккха хӀун аьлла хаьа, хӀара шура хӀокхунна бер хила ма яц, хӀокхунна шура мичара ю? Это, хӀокхо мила воккхор ву ша шу бер хилча. Смотрите внимательно, кто приходится вам молочными братьями, ибо поистине молочное родство считается, если пять раз только досыта кормите. Кхетий? ХӀокхо хӀун деш хилла, Ӏайшат такие еш хилла, шен йиша я цуьнга бакъбойтуш хилла шен фраерш, ша йолчу бохуш ван пайхамар цӀера ваьлча. Так, это женщина принимает решение, ша мила вакхо веза, ца веза. А с этим конечно. Хьажа тӀа, пайхамар цӀахь вац. Пайхамар телефон тухуш ма ца хилла иза вас. Пайхамар аса хӀара вакхо мега аьлла. Чохь хиъна Ӏаш ву важа, пайхамар цӀа кхаьчча чохь чоьш ву хиъна Ӏаш. Вообще, его ни пророк не знает, ни тот, кто хадис туда нам до сегодня прислал, не знает. Некий человек ву, некий фраер язина аьлла, со кхетар вара, некий человек аьлла вазина кхари. Вообще цхьа цӀий яц цунна, церан юьртара вац и, цхьаннех гергара вац и, пайхамарийн вевзаш вац и. Некий человек сидит у Айши, пророк заходит домой и делает недовольное лицо. Штакетник санна чухула дӀасахьийзаш ву важа буксовать деш. Ӏайшат, хӀума ала ца ваьхьа Ӏайшатиг, хӀара мила ву аьлла. ХӀокхо тӀаьхьара ша кхета а кхетта, зуда санна оьгӀазвахана чухула дӀасахьийза йолаелча. Это мой молочный брат аьлла, брат аьлла чоьшига, кхетий хьо? Вукхо тӀаккха: смотрите, кто приходит вашими молочными братьями, ибо поистине молочное родство считается, если вы пять раз досыта кормите, аьлла. Типа, хьан накха ма баций бохург ду, и цуьнга дӀа ала ца ваьхьа хӀара, представь, и хӀара ша дерг шен даккха ваьлларг вац, шен зудчуьнга хатта ца ваьхьа хӀара, хӀара мила ву хьан чу валийнарг аьлла. Хьадисашкахь некий человек аьлларг вуй, пайхамар и мила ву хатта ца ваьхьа, иштта долу бериг. Бусурба динехь уьш наедине дисса йиш йолуш ма дац, царна гӀажмаш дума ма еза, и муха нисло тӀаккха? Чу вале арахь буьйцуш ма бу и дӀа а хӀуттий. Чу вала валле цкъа пхи-эзар нах баьчча, чохь уже хӀума дага ма ца догӀу царна. Халиф, Зорг, ахь дукха ло олуш ахь мел чӀогӀа жестокий цхьа Ӏотта а оцу ло ахь хаттарш, Сабурдин. Цхьа бух болуш хьадеана ма дуй, хадийш. Цхьа маьӀна хила ма деза церан. Ас хьоьга серьёзно боху, пайхамар цӀа чу кхаьчча, пайхамарен мила ву ца хаьа, иза хьадийшкахь цу накъостий цӀе яц, иза цунна чу веанарг. И чу ван тамехь цхьа вовзаш везарг хилла, цхьа цӀе хила ма еза цунна, хьанехьара, минехьара вара, я дехьа урамера цхьа чоьш вара, я хӀун динчу тӀех волуш. ХӀусамнана чу ван йиш йоцуш хилча. Цунна йишиг хьакхайкха деза, йишиг цуьнан гӀонтӀа, йишиг. Ца ецахь, хӀун дан деза? Сосед кхайкхий. УьйтӀа собар дина. Короче, цо именно хьан шичи зудий, хьо чуьйга везаш волу, цо в любом случае цхьа накъабало беза хьуна баа цига. Ну, пхи кружка по-любому шура ца хилча, это, хӀун дан деза, цунах цхьа а хӀума яздина дуй цигахь? А, именно, хьо чу воьдучу уже вузина хила везаш ву хьо, неӀарах чу йогӀучу. Цайца эцна дӀаяхьа еза те аьлла. А, и уже Аллах Ӏехо гӀерташ ву цигахь уже, укхаза дӀа а эцна йиш я, кеда чу а йиш я, цала а бала болу, сан именно накъабан безаш. Екъа шу, екъа хир яц, яц. Момент вай тӀекхаьчча обсуждать дина маьччун, а иштта критический ситуация юха йиша цхьа а ца хилча, хьакхайкха а ца хилча. Уже, значит, чу ваха йиш яц, яц. Якъин чур яц ми доца, бере ца товза, мес. Ас дуьхьал и хьадис аят деш, и дедин шур йосситал, хотя бы деда хьавалор вара цу шур юссихьаш. Делахь, суна бакъал хӀунца мин цхьа коьртачу дена а дац, борш стаг накха хьабаьккхича шур йогӀуш хьал ма ду, Абак, дац, шур Не, сабур не, уже цхьа а чохь ца хилча, сайн чу вахана тӀаккха, уьйтӀе Ӏа а хайна, Ӏийве шух со да, хьан чу вало ца. Вообще чу вогӀу йиш яц хьан, хьайн ваша вуй, хьайн вешин зуда йолчу чу вогӀу а яц, не то что шича. Нагахь санна ахь цунна накха а ца бууш, ахь ма бац цунна шур яц, наха хи раккхал. Я хьан ваша ца вац, уьйтӀахь ступенька тӀехь хиъна Ӏан везаш ву хьо. ХӀунда аьлча шурица проблема йоккхуш. Вал чӀогӀа хаза гӀуллакх ду, чӀогӀа. Зато прикинь, и шур ма вахь. До конца жизни полная страховка кхунна цхьаьна дац, цунна ала йиш йоцуш хӀуъа да. Молочный брат, кисломолочная сестра ю аьлча, и цӀена ву кхо. Да, уже массарна а хаар ду-кх шу шина даг хӀума догӀур доцург. Иблис вуй, цуьнга шу шина хӀума дага ца даийтало-кх цул тӀаьхьа. Ну, чӀогӀа хӀума ю, ю шур. ХӀинца собар дел тӀаккха, собар дел тӀаккха, хӀинца тӀаккха суна цхьа интересный хӀума коьртачу деана. ТӀаккха хьайн вешин тунош хуьлу хьо, хуьлий тӀаккха? Сразу. Хуьлу де, нахос. ХӀокхахь, дайшах тун яна мегаш волчу вешах тунош мегаш муха ца хуьлу? Собар де. Хьан вешех ваший, тӀаккха туноший подряд сразу два хуьлу хьо, хуьлий уже? Вай, дайшах тун яна мегаш волчу вешах тунош хӀунда ца веш ву? О, и хуьлу-кх суна, вешех тунош хуьлу-кх уже сразу. Абак, муха хета хьуна и хӀума? Абак, ойла еш ву ма. Машаалла, хӀунда, машаалла. Да, понтует. Тупик, собар де. И вообще интересный ду, Абак. Сразу тунош хуьлу-кх хьан вешех, да? Абак, ойла а ца еш, пайхамаро шен дайшах тун-нанин хилча, ас хӀунда ца веш ву шайн вашах тунош ала? Аре, вай, давай, давай. Яра хӀуманаш ладугӀуш хиг-хиг бу къовсуш ду. Дала дӀакхачадойла массо а вай нахчашна. Иштта дера дийца, Ӏале, ма йоккха, ма боккха. Пхи кад шура ахь дӀатохар, и пхи кад шура ахь дӀатохар, представь, хьан мер кхета, мер кхета йиш яц. А всё остальное дозволено. Хьажа, Абак, ойла е, и пхи кад шура ахь дӀатохар, хьан вешех тунош хилар сразу цхьаъ хуьлуш ду-кх. Муха хета хьуна? Проблема, амма юй, уже кад багӀахь цхьа, вообще шур хилча ца хилча, эцциг ерриг ма ю, вариант ю суна вай. Цхьанна доссина, Эсам ахь дорс дара, хьажахьа, цхьа аят хӀума луьйте цунах лаьцна. Ну, бочло чу кхаьчча хьажур ву. Не, бакъала ванца. Эза овш вай, йина вай, обсудили мы. Стунош хилакх са. Цайнакх, не, цайнакх, хьайн вешех тунвеш вара. Хьайн вешин зудчунах йиш яра, вешех тунвеш вара. Да. Мел чӀогӀа ду, ду. Век живи, век учись, иза эрна олуш дац хьуна. Хьажа, вай яра хӀинца гойн, оккхул уже по горло каши охьана Ӏаш ву со. Окху цхьана шарахь суна Ӏаьннарг дуй, оццул хан Ӏаьнна я хезна а дац-кх суна. ТӀаккха вуша, я думаю, надеюсь, с Божьей помощью, а метта боху кхин бакъовш ду. Валлаху аӀлам. Не, ну, цу юкъе цхьа а лаха вевзачи, мел чӀогӀа защитить дан гӀертачи, цхьа хӀума кара ца даккха вайн цу юкъе. А хӀун ду те, да, интересно. ХӀокхунна тӀехӀитта бахьана долуш бахьа, аба, хӀокхунна тӀехӀитта. Тысячи суранаш, Бухари, Муслим. Цхьа а цигахь цхьа жима Ӏалийла ма, ма чӀогӀа саг хилла-кх аз, ма хаза ду-кх аз аьлла. Цхьа хӀума цу юкъера гучудолуш дац-кх, царна гучудуьйлуш дерш, мичара дуьйлуш ду те, интересно. Царна гучудуьйлуш дерш, молланаш бо, бала болуш, гарданаш ю-кх укх чу, гай тӀулг бехкалла йолуш цхьа пайхамар ву бохуш. ТӀулг бехкалла ял. ХӀара схьабуьйтан, цхьайттан, тӀолан ши, секс наложенный, ви, вай. Короче, пальмовый пляж, ва эмкалш тысячами. Нет, нет, уже хецалаш мон, шиъ уже хецалла, цхьаъ кружки чу аьлла, уже шур спалился, важа шайн ден цхьаъ дӀалаца аьлла, тоже спалился. Иштта хьан нисло, цхьа хӀума хьалаца аьлла. Да, иштта потихоньку, дац, шайн кхин выход йоцуш, цхьаъ ца аьлча, бовлуш ма бац и уьш. Дальше кхин а хуже хир ду уже. Ой, хӀинца дӀагойту хьуна, как раз. А дашо дала. Как раз вайн хьаяйтина видео кел. ХӀинца дӀагойту хьуна уьш, уьш хийцабала безар буй. Уьш вай бохучунна тӀе ца баьхкаш, кхин боху меттиг йоций. Хьаяйтина ца гойту вай. Иштта чу кхуссу избранный чу, чу чохь дӀагой. Уже кхоьссина хилла лара. ХӀара сан доттагӀа вара. Борш боцу нахана хаттарна жоп ца луш аьлла. Суна цӀа гада тӀетаьӀнарг. Так. Что минут? Ну, а Иштта. Телефон номер шумаш дац, я охай, ма сайг телефон еттар, ма ета же номер дага. Вай друзьяш, Ануси, Бухари, Муслим ву. Да, со любимчик. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ХӀара къамел вай мутаӀеллимаш, нохчийн мутаӀеллимашка ду, хӀара билггал нохчийн мутаӀеллимашка, нохчий, гӀалгӀай эр ду-кх вай, вайнех. ТӀаккха хӀара къамел ас даггара деш ду, тӀаккха дегнаш тӀе дӀакхачаре сатуьйсу ас хӀара къамел. Ас деш долу къамел дуьххьара, шуна дуьххьара хезаш ду аьлла деш дац шуна, я шуна ца хууш, я сайна шул дукха хаьа аьлла деш а дац шуна ас. Дог лозуш, вай хьолах дог лозуш деш ду шуна ас хӀара къамел. Цхьаммо, хӀара къамел цхьа билггал мутаӀеллимашка дац шуна хӀара. ХӀара массаьрга а ду шуна. Вай оха дуьйцург нийса хеташ берш, ца хеташ берш, вай кхетам тӀехь берш, боцурш эр ду-кх вай. Массаьрга а ду шуна хӀара. Ӏилма Ӏамадан араваьлла волу мутаӀеллим вуй, Ӏилма Ӏамадан араваьлла волу Ӏелим саг, я Ӏелим саг хила араваьлла волу вай вежаршка массаьрга а ду шуна хӀара. Ткъа яра къамел вай хьал лазаме долу дена, вай хьал тиша а долу дена, вай къоман хьал тиша а долу дена, ткъа вайна, вай само, вай гӀовшаха, вовшех вай само еш ца хилча, вайна арара ван а вийна, цхьаммо само йийр йоцун дера деша а ду шуна и къамел. ХӀунда аьлча, тахана хьайна лууш стаг хьайн бусалба вешан ла а дезаш ву, и гур хьалха, иза вайна массарна а хууш ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу. Ткъа тахана вайна цхьадолу хӀума дицлуш хуьлу, цхьадерг тӀаьхьа тоттуш хуьлу, цхьадерг иштта чӀогӀа, цхьа муха делахь, со воцург кхин верг вара, яра дуьйцуш-м аьлла хеташ хуьлу. ТӀаккха и шена мел чӀогӀа тӀаьхьа ду ца кхеташ берш хуьлу. Царна деш ду шуна ас яра. ХӀунда аьлча, вайна ма хаара тахана дин дӀакхачадан боху шуна нахе. Тахана нахехь долуш долу хьал шуна хууш ду, вай ас ца дийцича а. ТӀаккха вай къоман юкъахь лаьтташ долу хӀума а вайна гуш ду. ТӀаккха вайна тӀебеш болу тӀеӀаткъам а, керисто вайна тӀебеш болу тӀеӀаткъам, арара чубаркош болу, масала, туристчий, тӀехайина йолу муфтиятти, тӀаккха яржош йолу боьхалли, блогерший, вайна гуш ду-кх иза. Тахана вай къоман тӀехь беш болх бу тӀетаьӀӀина. А царна дуьхьал беш болу болх муха бу шуна шайна ду, ас ца бийцича а хаьа. Вай беш болу болх эр ду-кх вай, дин даржо лууш болу, дин дӀакхачо лууш болу, шайн къоман дика дезаш, сагатдеш болчу наха беш болу болх вайна гуш бу. А цунаха деш ду шуна яра къамел. Цу тӀера деш ду шуна яра къамел. Ткъа вайна, вай хьал тахана, и бохург дац шуна тахана, оха дуьйцург дийца, масалан. Мел дерг ма-дарра дийца бохург дац шуна иза. ТӀаккха я, масалан, я тхан могӀаре дӀа а гӀетий дийца бохург дац шуна, иза ма мотталаш. Тахана хӀорангехь ша волчехьа, хӀоранге а ша волчехьа болх балаш бу. ХӀоранге а ша волчохь болх балаш бу. Вайн тахана хаьа, межигаш чохьа бехаш болу, межигаш чохьа нах ма гулбалларе тахана аьттонаш бу, окху агӀонаш тӀехьа дин даржадан. Межигаш чохь болчарел а дукхох а, дикох а болуш болу нах гӀовш ду валлахӀи. Ткъа цундела и цу тӀера хьадуьйцуш ду, цхьанний бехказло яц тахана. Хьалха-м, 20 шо хьалха эр ду-кх вай, вай Ӏилма Ӏамадан арадолучу хенахь, цу хенахь иштта аьттонаш бацара, тахана хьо мичча а вахьа а хиъна, хьан аз эзаршна дӀа а кхочуш, болх бан иштта аьттонаш бацара хьалха санна. Хьалха бацара кхин аьттонаш тахана санна. Ткъа цундела тахана и аьттонаш бу, тахана цхьанний бехказло яц. Тахана сан муха олу цунах ала, йиш яций, сан цӀа воьдуш болу некъ галбер буй бохуш, цхьатерра массеран а дуьйцуш хӀуманаш хуьлу-кх, масалан, делахь, цхьа жима болх бина балара ахь, хьоьгахь дика Ӏилма дара ахь, университет чекхъяьккхинера ахь, иттех шарахь къа а хьегнера ахь, сагига аьлча, цунна цхьа массеран а цхьатерра хӀуманаш хуьлу-кх дуьйцуш. ЦӀахь болчарна, муха олу цунах, новкъарло ян ца лаьй, цӀера гергара нах хьийзор буй, я, масалан, цӀа воьду некъ галбаккха ца лаьй, цул а тиша дерг. И къамелаш до-кх тахана мутаӀеллимаш, масалан, боху вай. А тахана вай кӀезиг долуш дуй те вай хьал иштта аьлча дац шуна, валлахӀи, вай кӀезиг дац шуна. Тахана цхьа кӀеззиг хӀуманца ахь дагар бича а, тахана Мисрехь, СаӀудияхь, кхечанахь, масалан, СаӀудияхь зарс мел кӀезга 30, 40, тӀаккха 90, тахана-м 90 хуьлу моьтту суна. МутаӀеллим хуьлу цхьа Ӏуз доьшуш, уьш диъ-пхиъ шарахь деш бовлу, масалан, вайн ма хааре. ТӀаккха хӀора шар чохь, иттех шар чохь мел кӀезга 1000 мутаӀеллим вовшахкхетта, царах болх беш, царах даӀват деш, царах дин дӀакхачош мел ву вайн юккъахь, вайн дагар балахь цхьана куьйга пӀелгаш царна дагар балахь болх беш берш. Масалан, боху вай. И дин дӀакхачо гӀерташ берш, шайна хууш дерг дӀадийца хууш берш, дӀадийца гӀерташ берш. Вай ца боху шуна, дин дӀадийца, я дин нахана дӀакхачо цхьа вукху Ӏелим стаг хила ца вези вайн, массарна хаам хай. Дин дӀакхачо Ӏайха дуьйцу. Получают большие. Просто хазар шуна, хьовсийша, воккха Ӏелам стаг ца оьшу боху дин дӀакхачо. И хӀун къамел ду? Собар де, ва хьо чохь оха дуьйцучун шора хьо деш ма дац, шо экран тӀе дахийтош деш чи, вай хӀара чохь ду аьлча, шуьгахь Ӏилма дац, шуна Ӏарбой мотт ца хаьа, шуна хӀун аьдинг тафсираш ца дойзу, шу хӀун аьдинг уполномоченный дац, шу дипломаш дац бохуш. А хӀинца представь де, мегаш ду шуна боху, хьадуьйла, гарз чу тухуш, гӀо де тхуна бесплатно. Кхетий? Вот, а ма-дарра а ма дийца боху, ма-дарра дийца а ца боху шаьш. Ва муха ма-дарра ма дийца, бусалба дин ма-дарра дийца дезаш дац, дера ду-кх. Шу пайхамар боху педофил, иза долу бер дуй, шен накъост вац, шен уллера накъост, Абу-Бакр Сиддикъ. Цунна чу а вахана, 6 шо долуш, цуьнга дӀа а хьаьжна. И жӀаьле боху дага а беана, шегара яийта а аьлла. И Абу-Бакр Сиддикъ, шу пайхамар боху педофилал цхьа жимма адамалла йисана, доьналла дисана цхьа таг хилар бахьана долуш, иза шо кхаччалц цо и держать а дина шу хӀара буй хьакха шу пайхамар. ХӀара Ӏарбо яц, шу хьераяьлла Ӏарбо ю хӀара хьакха, ублюдок. Цо давай аьлла, цу дийнахь прямо цу чохь цунна тӀе хьалавер волуш хиллера шу пайхамар. Иштта ма-дарра дийца дезаш ду хӀара. Цо цунна чохь и жӀаьле болх бара, шайн хьадис далош. Ӏайшатига шен хьадисаш далош, шеца и жӀаьле болх цо иза шо долуш бара, тоьшалла далош. Сахьихь Муслим, Бухари чуьра. Кхетий шу? Иштта ма-дарра, и педофил хьоьга ма яра тхо къоме дӀайийцийша шаьш цхьаъ таг боьрша йолчо. Кхеташ, хӀара цхьа хӀунех гайта тӀулг бихкина цхьа мацалла бохуш, и цӀога а ца дойуш, хӀара педофила нохчийн къоме ша ма яра ерзана яккхий дӀайийцийша хӀара. Тхоьга ма йийцитийша хӀара. Юха хьо чу а лелхаш, цхьа буьйха мотт буьйцуш, цхьа буьйха хӀумаш ду. ХӀара шу боьрша доцу, шу боьрша те доцуш, дин дуьйцучу хенахь байна. Ас-м ца бийцина хӀара буьйха мотт, бийца хьакъ долчуьнга байна. ХӀета? Тахана хӀара мотт бех боккху, шу дино бех беш бу хӀара мотт. Я зудчун, я тага, я бери, бошхала яц, шу дино бех бу хӀара багахь болу, Дала хьабелла болу мотт бех беш, дин ду-кх шу иштта. ХӀун дан, хӀара муха дийца, кхечу маттахь дийцало хӀара. Не передавайте другими словами бохуш, шу пайхамаро ден цхьа хӀума, шу хӀара, Чумаков боху, мудак, бусалба ю хӀара, кхетий, ахлу сунна вал джамаӀа тӀехь ю хӀара, кхетий, шу хӀунех националисташ ю шу, шу буьйха хӀумаш хӀунех динг бохуш. Вай кхидӀа до конца хӀунда ца дуьйцу Чумаковс и хьадис до конца? Таг яц и, представь де, Чумаков ва Аллахах чул чӀогӀа кхоьруш ю-кх гӀалгӀай нохчийн къомах. И хӀун къамел ду? Пайхамаран хьадис, прямыми словами, и не передавайте другими словами, пайхамаро аьллашехь, представить дай шайна. Эцу гӀалгӀай къоме, нохчийн къоме и хьадис передать ца яккхий. А тхоьга хӀун дан дуьйцуьйтуш ду аша хӀара? Тхо хӀунда бехдеш ду аша шайн дин тӀехула? Шу дац кху тӀе а хӀиттина, да, и аьлла, оха тӀелоцу. Да, цо иштта дерг ялийнехь, оха нийса дина боху. Тхо йоӀ йогӀуьйтур яра, тхойна а ялор ю, тхо полностью пайхамаран суннатехь ду. Пайхамаро яло мег бахахь, оха а ялор ю 50 кхаьчча, иштта дерг аьлла. Шайн дин тӀелацийша, петухиш. Шуьга кхин хӀума ма ца боху. Полностью бун чу йовлийша шайн ден докъой шу йогӀуш. Нохчийн къам ца бехдеш. Со-м хӀокху динах вешаш вац, ас открыто дӀабоху шуьга. Со вообще цхьа чо а ца беша хӀокху динах. ХӀокху динан тӀехӀотта веанчунах ца веша со. Но суна цхьа хӀума хаьа, хӀокху динехь шаьш бу мотташ болу нохчий бац, цхьа дакъа дуй, хӀокху къомах. Шаьш цхьа динехь бу мотташ, баккъал шаьш бусалба. Царах къам хета суна. ХӀунда аьлча со хьолехь уьш хилла дела. Ас цаьрга хӀума ма ца боху, ца боху де, дера ца боху, царна дин ца дойзу, хӀунда ца дойзу, шу нах йоцу хӀумаш аша цаьрга дӀа ца дуьйцу дела. Аша дӀадийцахьара царна дойзур дара, царна мел боьрша доцу хӀума ду, и мел гӀиллакх доцу, мел оьзда доцу хӀума, шу пайхамар мел оьзда йоцу хӀума ю, мел буьйха хьакха хилла царна дӀахиъча, цара шу пайхамар шу а послать дийр дара. ДӀадийцийша тӀаккха цаьрга, шаьш послать цаьрга дайтийша, тхоьга а ца дойту шаьш посылать. ХӀора а тӀаьхьа а ваьлла хӀокхунна лела хан ма яц. Рицкъан белхаш ду, гнобить беш бу, цхьа дукха долу дакъа долу кӀела а доьлла латтош ду, шена хӀара гичи а, хӀара боьхалла ю ала йиш йоцучохь. Аренца болчохьа, аша, цхьана жуьгтий, пуктий, хӀун динчо яздиний бохуш, арахь берш аша Ӏеха а беш латтош боху дийга хӀара боьрша йоцу идеологи тӀе тесна. Шаьш дӀадийцийша шайн дин цӀена. Ва цхьаъ мон таг ялий шуна, эхь ца хета шуна Аллахах, пайхамарах, шайн педофилах? Цхьа жима эхь да, яхь цхьа а ма яц шу. Ва Аллахо ягийрах ца кхоьру шу шаьш? ХӀокху Европехь болчаьрга, цу цӀахь болу нохчашка, гӀалгӀашка дӀаала шу, Российский Федерацин закон боху мел ду, шу Ӏамал къобал хуьлуш яц ала цаьрга. ДоьалгӀа сура 144 аят чохь Аллахо боху ала, пайхамаро переселение мича е, пайхамарс отрекаться деш цу наха, если они не сделают хьиджру. Ала, дӀадийца шайн дин. Вот цхьаъ яьлли, таг яьлла аша, я хуья, бакъала. Ва сом кафир волуш леш ву тахана. Ва шу бусалба долуш дала кийча дац. Шуна дуьхьал ваьлла вала кийча ву-кх со тахана. Кафир волу, будучи, сайн варий дайш бац, долуш жоьжахати хӀетте шу Аллахо дӀахьош болу зикар дина бу аьлла. ЖахӀил. ЖахӀил. ЖахӀилаш. Со сайн дайшца царна цу жоьжахати ваха кийча ву-кх, я шуна дуьхьал а ваьлла, будучи кафиром, жахӀилом, язычником, сайн дайшна тӀе ваха со кийча ма ву, суна цхьа а рай яц шуна обещать дина, шу Аллах бо бала болу. Шу Аллахана тӀера, шу пайхамар педофил тӀера дӀа а делла, сайн дайшна жоьжахати ваха со ма ву кийча, хӀинца шуьга луьйш лаьтташехь велча. Шайн дин Ӏарбой Со-м вечный ад вуьйцуш ву, сайна хаа а хууш. Я признаю, сан варий дай цига боьдуш балахь, сайна тӀелоцу иза. Цигахь юьхьа хӀуттур воций хаьа суна. Шу Аллах боху бала болу хьалха, тем более, аьлча доуьйтуш юха, дӀадуьйтуш юха, юха оьцуш аннулировать деш, шу Аллах таг яц вообще, шен къамел дац, ша ахь дина долу къамел юха оьцуш лелла волу. Тхо варий дайша вообще бешар бац шу Аллаха. Со цаьрца дӀавоьду цу жоьжахати, хорошо. Но шу яц, шу Ӏарбой барделла, вечно йоӀсагаре дӀабаха, шу са ца тесна аша цуьнга? Вот ахь шайга Аллахо дӀаала аьлларг, пайхамаро дӀаала аьлларг, дӀаалийша тхо къоме. Вай цхьаъ ялий, таг ялий ша дин дӀадийца. Аша я хӀун йо? Вай цхьаъ таг хилийша аша бакъал шу хӀун хилла? Вай шайн доьзал шайн чохь да, шен дега, полный боьхача а яьлла, шайн пайхамар санна хьакхахиле, хӀума дӀадийцийша шайн чохь, микрофон хьа а эций, на камеру. Эхь ца хеташ, дӀадийца дезаш ма ду, эхь мичахь ду, бусалба шуна эхь дӀадоккхуш, яйтан педофил пайхамар ма ю шу. ХӀокху аят ма ду: «Скажи, о Мухаммад, мы женили тебя, чтоб вы не испытывали никакого стеснения по отношению к жёнам бывших ваших сыновей». Эй, дебилаш, шу хӀун эхь дуьйцу, бусалба динехь цхьа а эхь ма дац. ДӀадийцийша динна тхо цӀерачаьрга, массара вай цӀерачаьрга. Со вешаш воцуш волу, ас хӀун дан дийца дезаш ду шу аьлча, я хьо дин хӀара кхета а кхета, хӀун ю хьо чохь кхетта болу наха хӀун дан дийца дезаш ду? Шу дин оха хӀун дан нохчий бац язычникаш, боьха, жахӀилш, муртадаш, Дела хьехош болу языческий. Тхуна какого хрена кочахь дити аша шайн дин? Некъа юккъахь, охьа а кхоьссина. Вай тхо дайша голубойшалла дӀайолу хӀума шу ца бахара аша? Шу дино. Хала волург таг вац ца бахара аша? Шичина мара эккхар буьйхьа Ӏадат ду ца бахара аша? А? Ва арадовлий шинца, мичахь ю шу, я, бля, шу вообще цхьа таг яла ца йолу шуна, юхахь случайно йолий? Случайно йолий, таг йолий шу хӀара дин? Эй, юха тӀаккха боху шуна до, шу хӀара шаьш бусалба ю мотташ лелаш болу нохчий дебилаш шуьга ца боху шуна. Отдельно шу дебилаш, отдельно цхьаъ дуьйцур ду вай. Шу гораг отвечать дина ца волу, чу язъеш йолу шу дебилаш. ХӀара дин дӀакхайкхош блогерш хилла, имамаш хилла, муфтият белхало, Европе шу тӀаьхьаяьккхитина йолу шу агенташ, шу молланаш, шу балаболу, шуьга боху. Аша хӀара дӀа хӀунда ца дуьйцу хӀокху къоме? Шу сенах кхоьруш ду? Ва со-м ца кхоьру, шу Аллахах ца кхоьру со, жоьжахатех ца кхоьру со, вообще плевать я хотел на это детский лепет вашего балабола Аллаха. Ва шу сен ца кхоьру цунах? Со-м кефир волу де ца кхийрара. Шу хӀунда ца кхоьру шайн Аллахах? 104-я сура, 144-я аят чохь дерг дӀа а дийцина, переселение хӀунда ца йойту аса, иштта бусалба нах 300 тысячи нохчи хьавеана, царах цхьа 200 тысяч бусалба бу мотташ лелаш ду шаьш минимум. Цаьрга шайн переселение е хӀунда ца олуш? Церан ламаз къобал хуьлуш дац хӀунда ца олуш? ЦӀахь йолу сала хьо бала болу цхьа кечаш, кружкаш ца юьйтуш, иза аят дӀа а дийци, Дела, Российский Федераци закон бохьа, вай мел Ӏаш ду, хӀокху 1500 Аллахьи база чохь вай ракам хӀиттарх, и ламаз къобал хуьлуш дац хӀунда ца олуш цаьрга? Турцехь йолу хьо говно, Абушланг. Аша, шу хьо Турцехь хьехамаш еш, хӀинца шун гойтуш йолу бала болу, аша хӀунда ца боху? Турцехь светский законаш ду, шарӀ дац. Вай кхузахь деш долу ламаз, хьехамаш Аллахо, вай цӀогнах хьокхуш бац. Аллахо ша боху аят чохь: «Они не имеют ко мне никакого отношения». Аяташ хӀунда ца доьшу аша нахана, бала болийта ца деш? Ва шайн динаш, шу цу динах деш доцуш, соьга ваш боху шайн динах шайх. Ва вообще цхьа чо-м ца беш, сан дегӀа тӀе цхьа чо бац, мичча баьлларг ца беш шух. Шу динах, шу Аллахах, шу пайхамарах педофил ю шу, иштта долу бер тӀехула яьлла хьакъ. Буй хьан карабаьхкина, нехан зударий насиловать бина йолу хьакъ. Йоьдуш лаьттачехь урамехь битта тоьлий, мохь бетташ, тӀулг бай, дечке. Эй! ХӀара пайхамар ю ала бохуш нохчийн къоман, хӀара дукъ тӀе ваккха бохуш. Дела вазлур воккхур вац, Дала мукъ лахь, цхьа нохчи дийна а волуш-м. Но со уверенно ву, со тӀаьхьара я первый нохчи воций. Это, соьх моз тардийр долуш шу нохчи буй ма хаьа суна. Соьх шуна моз ца тарлой, со тахана хилчи, шуна соьх моз тардийр долуш нохчи бисний ма хаьа суна хӀокху дуьнен тӀехь. Ӏа тӀе дӀайовла, я совца а совций, дӀайовла, я дӀагӀо, я шайн цӀога а ца дой, шайн цӀоган тӀе Ӏа тӀе. Ӏа тӀе хӀара последний шанс ю къоман яларг, къам маьрша даккха гӀерташ берш бу, бит шум нах яцара, улле хӀитта а, я накъосталла дан а, я сом кхосса а ур-атталла, кхин хӀума дашеш ца яхьахь, шайн рицкъан тӀера сом даийтина накъосталла дан а шум нах йоцу кхеттера, дан гӀерташ берш бу Ӏад битиш. ХӀара шайн боьрша доцу шариӀат а, шайн бусалба дин ца дуьйцуш, шайн педофило деана долу. Шайн чохь дайша, шайн и лицемерие яц, шайн ракам хӀиттар. Шайн чохь хӀиттийша ракам, нахана балий ца дуьйцуш. Шу гума а ца боху. ХӀеташ, хӀокху хӀуманна тӀехула нах байа беза бохуш, шайн боьрша доцу цӀога ма дайийша. И нах байа беза бохучу тӀекхаччалц бусалба хила таг ца ели шуна юкъахь цхьаъ. Пайхамар педофил ю аьлча, таг вен веза аьлча кхаччалц бусалба хилахь, хӀета, хӀунда хьо тӀаккха ахь цхьа а вуьйр вац цунна, хьо мичахь хир ю хаьий хьуна? Хьо Афганистанехь хир ю, мацалла ши бӀаьрг а къаьрзина, хьайн доьзална хӀун яор яра те бохуш лелаш, хьан цхьа а вен хьуна цӀа дагадогӀур дац цунна Афганистанехь. ХӀета, вай кхоьллина Дела вар догӀур дац хьуна, цхьа а кефир вен везара аьлла дага. Цига дӀа а гӀой, цигахь хьо нийсса ша даьллачул тӀаьхьа, хьо просто мацалла ши бӀаьрг а къаьрзина лелаш хир ю, тебе плевать будет на кефиров. У тебя своих проблем будет сполна. Цундела хьайн Аллахо бохуш долу, цу тӀе кхаччалц долу аяташ къобал а дай, хьайн переселение, хьайн пайхамаран хьадисаш цхьаьна яло цига дӀагӀо, хьо кефирашна новкъа хир вац цунна. Дехка ма мила, вахвалан. Халид, хаза, аша ву. И долу видео ю хӀинца дӀасакхуьйсуш, YouTube чохь, массарна и долу цхьа блогер вац Америка, ваха Бруклин. Со, короче, в Бога не верю, Бенджамин Франклин ву шен бог бохуш, хӀинца цхьа инсульт хилла шу бохуш, бекхам хилла сан бохуш, хӀумаш ду дуьйцуш. Ас и видео гама геннан эла, Делан, ис сар ворон аш подключить ваз виснаг аьлла. Это. Рой, хӀокхар, ас хьоьга юха тӀаккха дӀабоху. ХӀокхер пайхамар боху, педофил хилла, иштта гнат деш, иштта гарзнаш лелаш, бутт бе Ӏаша. До цхьа караван ю хьайогӀуш йолу. ХьайогӀуш йолу караванница бин барт хилла, бухахь болу нахаца бин барт хилла, кхета уже доля там 20% кхера. Аллах юй бала болу. Цунна йогӀуш йолу, иллур ю ша, Уьш подтвердить де шен дешнаш аьлла. Бутт бе, собар де, бутт боьаш волу тага, ша до Ӏа жуьгташ первый ша пайхамар ю ша аьлла, педофил ша дӀакхайкханчийн шен ши ког хьалаайа безаш хилира, шен цӀога а ца дойуш. Это? Шен ши ког буй, и хьалаайа безаш хилира, цхьаъ хьалаайа, хьалаайина, важа хьалаайа, охьавужур ву ша. Будущее предсказать аьлча, Аллахьан бен ца будущее, ша почтальон ю, простой почтальон ю ша аьлла оха. Я просто посланец аьлла. Оцу пайхамар яц дӀаяьлла, короче, оцу тӀе таӀийна жуьгташ, короче, аьлла, балабол ю, кхета а кхета. Эккхича, царна оьгӀаз йогӀун, царна тӀе йирзина, хӀинццалц ракам хуьттуш хилла шуна хӀара шу пайхамар. Юхане вукху агӀор йирзина хӀара балабол. Это ша цара уже хьокхуш йоцу хиъча. Жуьгти болчу агӀор ламазаш деш хилла шуна шу пайхамар боху педофило. Шу ИбрахӀим вуй шу, цо охьабиллина тӀулг вообще хьокхуш боцуш, жуьгташ тӀе вирзина ламазаш дина ву шуна хӀара. Определённое время, промежуток времени. Ша жуьгташ послать валлалц. Уьш шена тӀеберзо гӀерташ, жуьгташ тӀе вирзина ламаз дина кхо. Просто и чудо ли, дӀаеши ши идеология, бля, аш яху йо, шуьгахь кхин хьекъал, кхетам ца йисина шу нахе. Вай хӀара туьйра дийха, хьекъал ца йисина шу иза коьрта чохь. Вы просто чудо ли, еши ши, нахе ла а ца дугӀуш. Оцу музей чохь Ӏуьллуш волу Ленин, иза иштта Делах тешаш ца хилла аьлла, дӀа а ца вуллича, иштта специально латтош хир ву-кх цара, 100%. Аллахьан пурбанца лаьтташ ву-кх шен къиношна. Аллахьан лаалц иштта лаьтта лоруш ву-кх и 47 миллионов 800 тысяч рублей дуй, цунна мажаш хьоькхуш. Иштта Аллахьан казна йи, и опустошиться даллалц. Ну, шена 20% еза Аллахьан. Любое сражение, битвой олу кху, бешам болу любой нахана тӀе кхетта цигара хьаяккхинарг 20% Аллахьан дӀайохьуьйтуш бан хилли, Мухаммад ма пӀеддий цо Музаммамс. Шен Аль-Буракъ тӀе дӀакхоьхьуьйтуш хилла вари цунна дан. Видать ли, там проблемы с баблом были, как всегда, и в христианстве, и в мусульманстве всегда проблемы с баблом у Господа. Заносите, воккха хьайоьхуш, и православие иза хьайоьхуш, внесите всё в церковь. Не, хьая, хӀуна, представь де, Аллах ву дуьнен тӀехь мел долу хӀума латтош кхоьллинарг, я, нана йоккха ящик юкъа чу ахча хуьлуш кхоьссина миска нахана гӀо дан. Вай собар дайша, ядрёный корень, блядь. Иза Аллахо массарна хӀунда ца лой тӀаккха? Касса хӀун деш ю маьждиг чохь шен ден докъа тӀееттарг, мискачу нахана ахча гӀовш тухуш? Аллахьига дӀа ца елло цаьрга, аша ца елча. Вай иццехь кхета декхар дац шу, шу лахийша кхете. Это испытание, Дела къайлинчу ю. Шен ден докъа гӀойла, чёртов испытатель хренов. Рекомендацеш хуьлу-кх YouTube чохь. Представить де, шо тӀаьхьара, хӀокху чу вала волчу дуьйна со тӀаьхьара шина-кхаа баттахь постоянно Коран для засыпания, сура Аль-Бакъара, Коран для успокоения, Коран для удачи на работе, Коран для хӀунехьаднаг бохуш. Эти ролики он подсовывает. Халиф, хьан беркат дона. Уггар дезнаг хӀунаг ду хьан, сура Аль-Бакъара дона, хьан чуьра жинаш тӀе арадохург, зударий месячный дуй, уьш и царах лаьцна, ахь чохь доьшуьйтий Ӏарбочуьнга, сразу жинаш арадолу хьан хӀусамера. А ца лой уже, да, месячный, да, месячный дуьйцуш. А, месячный дуьйцуш, уже заколебаться дой, тӀе таӀа йохур ю цаьрга чу. Цу чохь ю, уьш ю, юьйцуш. ХӀа, уггар деза сура ду-кх месячный дуьйцуш зударий. Атом, физик, микроб, бактери, вирус, санитарный нормаш, цунах лаьцна хӀумма а хӀунда ца яйтина теша оцу Къуръан чохь? Ой, санитарный нормаш муха иза? Толкуш лелаш волчо санитарный нормаш муха иза? Ӏаьван куьг цӀена лелош хилла цара. Коьртаниг и ду-кх, цхьа куьг цӀена хилар ду, вукху Делан аятан бу шинне куьйгаш. ловза а беш дӀаяккха. Цхьайттаза, цхьайттаза, цӀе зуда цец йоккхий, лийча а ца луьйчуш, ца Ӏазбойн. Вуй! Просто и хезчи, ийман чӀагӀло-кх со, ма цӀена лелаш хьакъ хилла ара олий. Уф, иштта хьакъ хила еза со олий. Представь, Халиф, оцу ялсамане чохь, оцу девственницани и болх беш, иштта лийча а ца лийчаш, мегар дуй цигахь иза, иштта дальше этта. Лийча ма ца веза цигахь. Цигахь вообще эхь бехк, вообще дуьйцуш дац, цхьа зависть хир яц, цхьа эхь хир дац бохуш. Цхьа не дех, цхьа нах, вообще хьожа йогӀур яц боху кхарам ялсамане. Ва хьожа муха йо, эхь муха хета? Дера дисар шен да. Вечный стояк йолчу меттехь цхьанне вовше эхь хетар дуй? А дуьнен чохь мегаш хила доцуш долу хӀумаш дан мегар ду ялсамане чохь гурашца? О, дера мега гураш там ца, со хьайца дайта а мегар ду, пятница, уггар деш дина, рузбан дина, базар вуьйцуш, зудчун чу ваьлла, зудчун состояние муха хуьлу хьажа йиш йолуш ву хьо? Ас богам шаберш гулбин там шиъ-кхоъ сия яьккхина, остальные, чтоб смотрели, ца да, ца разнообразие хилийта. А дерг ду, со баде 72 гури, цхьан гури, ваш хьоьжуш хир бац, яхъя, дӀабирзан хир бу уьш. Цхьана коьллаш юкъа хиъна дӀабеш бац уьш. Очередь ларвеш? ХӀаъ, мохь, ас мохь тоьхчаш, хьан тӀе йодуш. Ваьлла следующий бохуш. А, и очередь а хи а ешик, а зуда ю, пока хьо знакомиться деш. В 2080 лет и жерой буй, иш мар буьйхкуш цаьрца знакомиться деш, аш, хьан зуда ю до дечохь, ожидание. Ожидалки чохь хи аш, хьан зуда ю хьоьга хьоьжуш аш. Халиф, а ялсаманех иштта подробностях кхин а жима йийца, со снова бунчу вер ву. А, им йолуш йогӀун, и йолуш йогӀун, метташайна, и дӀадаккхийш ма яц, и Аллахо. Халиф, маршалла ду массаьрга, маршалла ду хьоьга. Маршалла, маршалла, ваза буйсик. Цхьа хӀума аьлча дагадеана, юкъ-иккхинера со, и луьйчу, цхьаьччунна тӀе а ваьлча, луьйчу хӀун аьлла бохуш. Ялсаманехь хӀун хир ду? Ялсаманехь чахар санна охьадогӀуш дика ма ду цигахь, шен чахар царна Чахар чу керчар ву бая? Да, и ала гӀерташ вара со. Суна кхин цхьа хӀума а хезира, хьацар дац долуш долу. Он будет иметь запах самого лучшего миска, аьлла. Ялсамане чохь. Поэтому и лийчар тӀедужур дац. Долуш дац, выделенеш яц, хьац дац, кал бац, ни хрена яц ялсамане чохь. Значит, иштта лёгкий групповой яхийта мегар ду-кх цигахь. Ва, хьо бардел хӀун дайна, именно цу гӀуллакхан бен? 72, и это чё, не групповуха или чё это? Одиночка считаешь? Ну, цац. По очереди. Да, я тоже думаю, суна интерес яц, цхьаъ, уьш пхиъ, ялх, ворхӀ гонда ца хилча. Какой мне интерес, вала а ваьлла, хьо тӀам тӀехь тарш детташ умирать, сайн луург дан, хотя бы цхьа ялх-ворхӀ цига одновременно уллехь ца хилча, поддержка а хьалаца. Ва зорг, иштта хӀумаш дагахь хилча, хьо бусалба дин чуьра араваьлла вац, хьуна инза полностью араваьлла вац. В любом случае, гурам хьалаьцна. Гур дӀахоьцуш вац хьуна. 70. Ахь хаттар дечам, до яхъял Ӏарбош кхоьллина йолу дуй, там сказка ма дуй, и там нах Ӏехош. Цунах теша, там это нормально адам. Теша муха тоьшу цунна? Хезар, хезар, кхана обещать йинарг хӀун ю хаьа, Ӏарбаш вовше ю ахьа иштта. Пайхамар ву боху, иша долу бер, царна и жӀаьле болх беш лелча, цигахь йоӀ саг даже не пахло. Это вообще редкий случай, кто вообще видел, и боху хӀун ду хиъна, пӀелгаш тӀехь багарбала бен цу общество, нах хилла бац, хӀунда аьлча цигахь шича шича яц, нус нус яц, дезаш йоӀ дезаш йоӀ яц, ненаш йоӀ, полностью, короче, шай именно ца хуьлу, и шай жӀаьле болх тӀехь, и шай животный инстинкт тӀехь лелаш волу нах. Цу юкъахь хьуна йоӀ саг карийча, хьо пайхамар хуьлуш уже ца хуьлу, на вранг пайхамара вуьйцуш, движение йолуш. Акхаро йораш. Это кхарна юкъахь именно, цундела ю кхарна рай иштта обещать дина. Вуьшта кхин хӀума кхузахь хуьлийла ма дац хезар. Там бераш ма дац вай, цхьа жима ойла йича, юха-юха, хӀун дан дуьйцуш яра подробность. ХӀунда аьлча кхузахь самый проблемный момент хилла. Кхарна кху дуьнен тӀехь хила доцу. Кхарна, да, дуьнен тӀехь кхарна хила доцуш долу хий, кхарна дуьнен тӀехь ца хила долу чагӀари, кхарна дуьнен тӀехь ца хила болу йоӀ сегри, зелени, рек, и полностью и цу юкъа догӀуш ма ду, и дуьнен тӀехь йоццаг ю, кхарна цӀа ца хилларг, и обещать в раю йина кхарна хезар. Хьажа, Халиф, нохчичун алахь, там и долу хӀума хиъча, там 6 шо кхаьчча, эцу беран тӀегӀоьртина, и ялийна, важа дина эцу, цо ца лелош, и долу хӀума хиъча. Нохчий алахь, даже иштта по себе гордостью дац, и цхьа хӀума тӀехӀоьттинчу хенахь дуй, кхера ца вала, даже эцу Аллах охьавоса эцу тӀера дац, мы тебе покажем бохуш дуй, дуй шен гордость гайтеш бо. ХӀора сразу Ӏункар бетталуш дуй, пхиоза дуй, дӀабоьдуш бу, и тӀаккха шайх тера дац, Ӏункар шу хӀунда ца детта бохуш дуй, цхьа шайна юххехь цхьа ницкъалца шай ца вагӀахь дуй, он гордо стоит там, а шу леладо там, иштта нохчалла ду шуна коьртаниг бохучу хенахь, они её отвергают, дац, Ӏункар бетталуш дуй там, ламаш ду, ялхой ю шаьш, рабыш ду шаьш бохуш дуй, царна Ӏункар бе, и Ӏамалш йо бохуш, и хӀуманаш лелош ду цара. Хеза, хӀара хӀума дойзанчул тӀаьхьа, хӀара хӀума дойзанчул тӀаьхьа, хӀокху хӀуманна тӀехӀуттуш верг, сан да валахь таг хеташ вац со. Суна санна хӀара дойзнарг вуй, ас ца боху, сомнениеш егийза. Ша чу а ваьлла, ша полностью убедиться дина, хӀара хӀума дойзанчул тӀаьхьа, хӀокху тӀехӀуттуш верг таг хеташ вац со. Сан да валахь, и цуьнга а эр долуш ву-кх со. Бакъдерг сан дена-м суна чул а тӀохал дӀадара Делан къинхетамца. Халиф, цхьа хаттар ду хьоьга, серьёзный хаттар ду хьуна, сиха ца луш, лолахь жоп. Представь, те хӀинца хьаьжжи со интернет чохь. Возраст гури боху будет 33 года. И хӀун хуьлу шу тӀаккха? 18 хӀун дац? 18, 9 хӀун дац, ала ца ле. Ну, и ала ца ваьхьара со. Ну, хотя бы 18 чу кхаьчча бац уьш. 18 чу, российский законаш цхьаьна хила ма ца деза, я 9 лет хила деза по арабским законам. 33 ду-кх цигахь язйина. Иза со реза вац, ас ялсамане, ас гури. Ас хӀун ду, 33 заезженная. Борш таг ду. Сонца лет 18, 19 дегез. Хьажа, цхьа 9 лет. Хали бехк ма биллашна юкъ. Хьажа, нохчий ала, эццу мича дӀаваьлча, такой смелый, такой воин, такой там орёл бохуш. Блин, цхьана хӀуманна тӀехь дуй сразу цхьа кхералой дуй, цхьа ничтожество хуьлий, дӀа ма бовлуш дац, и, там, и Аллах, и хӀун яздинарг, и цу хӀуманна тӀехь дуй. Вай, цхьа нийса делахь, дацахь, сразу кхералой дуй, Ӏункар беттар бетталуш дуй, там, дӀабуьйлало кхорш. шойниг дӀа а таттий, там Ӏаьрбоша хӀун аьлла динарг аьлла аьлла. И хӀума хьаха лаьцна. Долу хӀума, долу хӀуманна царна ду шен нохчалла а девзаш. Эццул трусливый хилар дац, доккха хӀума дац. Суна моьттура там, не то что там, хьажахь тӀом болчу хенахь, и гранатомёт еттачу хенахь, дуй, цунна дуьхьал дӀаэхна нохчий, дуй, кхера ца кхоьруш. Там хӀокхахь хӀара хӀуманаш, хӀара ерригий, хӀара кхера а лой, дуй, дӀа а дабай, дуй, Ӏункар беттабала беза. Нохчий иштта хуьлу ма вац, нохчий муха хила везаш ву? По своей, муха эр ду? Сущности, дуй, цхьанниг цхьана хӀуманех кхера ца кхоьруш, дуй, на справедливости, дуй, латта везаш ма вуй нохчо. ТӀехьа хьаьжа волавелча, цхьа хӀума хьалаьцна хӀокхара дӀакхоьхьуш долу, дуй, динаца хьаьжча, эца динар хьаэца дац хьуна, хӀокхеран шой ворхӀе дешка волу охьадогӀуш долу, дуй, цхьана хӀуманех хьакхо мегаш дуй, дӀа мел сравнить мел динарг борш доцу хӀума хуьлуш ду, и там одно другого дац, там ещё там хуже дац, там преподносят в разврат, вот это. И хӀума долу ма хаа а хууш, и дӀа а ца тоьттуш, шойниг дӀа а тоьттуш, дуй, эца нехан хӀуманна тӀе кхуттуш. И даже шаьш и дарж доцург, и даже вукхунна, и къобал ца деш воцчунна, и насаждать да гӀерташ, хӀуманаш лелош бу-кх уьш. Гамо лелайо хьоьца, ямартло лелайо хьоьца. Ахь шаьш лелош волу хьо реза хӀунда вац бохуш дуй? Хьо реза вац те нохчочо вообще борш доцу лело мегар ма дац и нохчи, нохчи сийлахь адам ду бакъонца, нийсонца дуй. Нагахь санна и нийсо йоцучу меттехь дуй, он жизнь отдаётся, даже эца Аллахо царний нийсо яцахь, он должен там это стоять против, да, даже вселенной, дуй, дуьхьал ваьлла, дуй, нийсо яц баха дезаш ма вуй там нохчо. ХӀокхарш цхьа трусливый шакаш хила дӀайоьду хӀорш. Цхьа и элементарный цхьа. Начинают люди, цхьа, муха эр ду, цхьа ницкъонца таро яц, иштта нах дуй, хьалха болуш бу-кх хӀокхе, цхьа ницкъ таро мел елларг Ӏункар ветталуш воккхахь. Просто и дукха новкъарло ала гӀерташ вара со. Цхьа Делан пекъар дуй, дӀагӀерташ ву. А хӀорш берш и ала гӀерташ вара, бехк ма биллалаш цхьа. Цхьадолу нийса аьлла хир дац ас. Но Бийса кершу ма церан, хе. ХӀинца ас цхьа хаттар делча, цхьа хаттар дан моьттуш вац, цхьа делла, хӀинца ас хаттар делча нийса хир ду йолча? Дон, дон, ло. И хьан бала хилла, хьуна дика хуур дара иза. Хезаш вуй хьо, ИбрахӀим? ХӀаъ, вон. ИбрахӀим, и оцу Трампа ма чӀогӀа чест ваьккхина со. Чест вала ма дацара, и хӀинца, массара а, и Трампо тӀом дӀаберзо бу, дӀаберзо бу, дӀаберзо бу. И ша ма ву, и хӀинца Украина снабжать яхаш. И цунах дерг хӀума ма хаьа хьуна. Иштта берзош ма хуьлу, Альман, тӀом дӀа. А снабжение ца йича, тӀом саца ма ца соцу. И хӀун ду, а дуьйцург, Ма муха и хӀун ду боху, хӀун ду? Ма муха и хӀун ду боху, хӀун ду? ГӀазкхий тӀелетта украинцаш бойуш бу, тӀом сацо хӀун дан деза? Украиниг герз дала деза. Трамп чу жин даьлла волчух тера ду, иштта жин дац цхьа. А ты давай, а. Ну, я понимаю, Ибрахим, я понимаю, а что резво, да, ты что, я, ша и да, ца, сунца, и шен луъ-луъ, а Трамп шен луъ-луъ, я ца, я что такое вообще? Ва, Ӏилман, ну, герз добайн кхача ца бо тӀом. Герзно сацош ма буй. Не, и хӀун ду хаьа, Трампе чу жин По идее, и цхьа а тайпа гӀо дан йиш йолуш вац кхин, шайн командан хьалха явно цхьа гӀо дан йиш йолуш вац кхин, соьга хаьттича. Не, просто даже Америке сегодня приходится вертать, как говорится, задом, извиняюсь, грубость. Ибра, иштта ма ала, бусалба стаг муха хуьлу кху чу веана? И санна къахьега дезаш ву ала Трампа. Да, как бы все хотели, чтобы чеченцы там одиночку русню победили за них, пока они будут сидеть там, им лайки ещё ставить. Иштта хила ма ца хуьлу и тӀаккха. Хала ду-кх иза иштта. Плюс даже никто не оценил это. Ну, это тоже из-за нашей глупости там по сегодняшний день вай сийлахь попал. Ну, тахана всё равно, йолу ситуация. Ну, хьагойту-кх иштта, гӀаьска бац. Или приходится вот так вот с ними теперь заигрывать, вилять. Сначала говорить «помогу», потом смотреть цара хӀун до, потом «не помогу», «помогу», иштта, да? Чекхдаьлча чекхдолуш, чекх ца даьлча чекх ца долуш, иштта виляющий акхий ду-кх Трамп. Суна иштта го-кх, Ӏилман, не знаю, со ясновидящий вац, но хьагуш долу картинка виляющий ю-кх цуьнан акхий. А вай упрекать дан всё равно, цхьа как бы чот яц цхьа иштта. Кхечара. Там русские, когда нас пытаются упрекнуть, то там типа чеченцы боятся, всякие милчкош, Муратовы, там, Каляпины, типа. Когда Политковская была, все, короче, поначалу говорили, что она вот у них ночевала, они знакомы лично с ней. А потом уже даже говорили: «Только не говорите, что мы вам помогали». Конечно, скажут. Конечно, скажут, потому что когда начинают тебя полностью терять без вести, там, преследовать и так далее, вот эти методы русские в полной красе, когда начинают применять, там приходится, да, тем более Политковских ца теша ю. ХӀунда аьлча гӀаьска вообще шабаш тешаш ма бацара уьш как. Къамел чу хьо, хаза къамел деш вага. ХӀинца главный Муратов, казалось бы, он правозащитник, а по факту он обычно русский, как бы, ненадёжный, который явно гадит. Пошёл ещё Нобелевскую премию там, короче, откопал. Засрал вообще Нобелевскую вот эту вот, как бы, премию, систему. Ибрахим, геч дела. И сложно ду, если, ну, сложно ду. Нохчашна иштта хала ду в этой всей ситуации самим. Нелёгкая эта работа, тем более там все, когда продолжают там с русскими заигрывать и так далее, ну. Иштта атта дац хӀокхуьнан. ХӀинца цундела гуш ду иза. Когда на других это перекинулось, там всем миром не могут никак осадить, ни остудить, короче, ничего сделать. Цхьа хӀума ала, суна кхин короткий, и цу, собрать еш хилар бен, кхин цу тӀаьхьа ца хуьлу оцу положение. ХӀинца хӀокхо халифа бохург, действительно, и тӀом сацо гӀерташ, и положение хилча, цо суна хӀуъу цхьана тайпана ультиматум кхайкхина Россина, шу совца, и снабжать бийр бу, я бу аьлла. Цхьана агӀо ультиматум кхайкхина хӀума ма дац цигахь, или суна ца хууш цхьа хӀума до цигахь. Кхайкхина цо и ультиматум. Цхьана агӀо снабжать бийр бу, хьо юха ца вала аьлла, кхин аьлла, цхьа хӀума хила ца деза цу юкъа. Дийнахь цхьа 250 раз противоречивое заявление доккху цо. Чек, вай, цунна вообще. Тахана директор ЦРУ-са шегахь далил ду химоружие применять йина аьлла, цхьа хӀума долийна, цхьа мел а юха хьакхаьчча буьйти моч хӀун со уьш с России. Фамилиш назвать йина, кто занимался этим там, гранаташ, химоружие, гранаташ. Уьш поставлять еш, разрабатывать, поставлять еш, леш миш бан. Леха, и со стороны России ма боху цара, боху, кто применял. Украинцы применять ца йина, со стороны России, как обычно, цара лелош дерг, да? Русские вообще, которые нас пытаются упрекать, я вот съехал с темы, да, вот включая Муратовых всяких, Яшкиных, Букашкиных, Пукиных, хуй церан фамилиш, разных. Обоссыйся, пирогами. ДӀагайта бу кхойга, хороший русский. Кхо жӀаьла дара, цхьанна обосрися и пирогами. Вот иштта ду-кх церан фамилиш, цхьа Пукин, Писрися пирогами. Вот эти русские, они вообще, у них нету никакого ни морального права, которые боятся сами про себя хотя бы просто в голове своей собственной, вот в этом чайнике подумать о рязанском сахаре, просто у себя в голове боятся подумать. Вот они, чтобы что-то нам предъявляли. Цхьа минот вал, Ибра, цхьа минот вал. ХӀара вуй те? Чего бы стоило украинской стороне взрывать дома в России в таких количествах, что теракты чеченских боевиков в 99-м показались бы цветочками? И гацам балабол яра, дукхен дуьйца хууш яра балабол ю. Шен выгодно дерг дуьйца, правда, неправда, ему плевать ему. ХӀара. Считаю, что, конечно, Россия должна избрать нового президента. Этот президент должен быть и честным, и физически крепким, и мужественным, и ответственным. Я убежден, что следующим президентом должен быть Владимир Владимирович Путин. Если сейчас ему, конечно, не скрутят руки и ноги, не повяжут его известные люди, то я убежден, что у него есть все шансы, чтобы за него проголосовали. По крайней мере, я его буду всячески поддерживать. Иза эр проститутка. Юхуш. Что до, что после. О, хорошо, да, хорошо. Тоже широкие дискуссии по поводу того, нужны ли Москве новые мечети. Это вопрос миграционной политики. Значит, то, что мы видим сейчас, это наплыв, огромный наплыв мигрантов из республик Северного Кавказа, о, из республик, извините меня, Средней Азии. И в Москву их приехало 2 миллиона человек. И невозможно обеспечить их всеми мечетями, потому что если мы для всех построим мечети, их будет гораздо больше, чем в Казани. А в Москве есть мечети для тех мусульман, которые традиционно проживали в Москве. Там, на Татарской улице у меня офис находился, и я там постоянно мимо этой мечети сходил. То есть есть в Москве мечети. И это факт, что мы не можем построить мечети для всех мигрантов и не должны это делать. Мы должны контролировать миграционную политику. Есть девушки, для которых жизненная мечта не быть закутанной в паранджу и родить 25 детей, а жить нормально и по-человечески. Мы знаем, что там есть молодые люди, которые хотят учиться и работать, для которых жизненным идеалом не является Porsche Cayenne, золотой пистолет, вот такой палец и омерзительная поговорка «кто не с нами, тот под нами». И мы, собравшиеся здесь, даем шанс тем нормальным людям, которые существуют на Кавказе. Я думаю, что если бы сегодня изменилась власть, кого бы я хотел бы видеть сегодня во главе России, если бы меня спросили бы, Тумсо, если не Путин, то кто? То я, конечно, ответил бы, что Навальный. Уровень компетенции Тумсо просто зашкаливающий. Оццул умный витер. Зорг, и шу цигара оцу знак хьагучу ма елла цу тӀехь полностью, и хӀун. Иза хӀетте-хӀетте гучуваьккхина хилча, фи сабилиллахӀ хьагучу ма елла. Теша мегар доций да аьлла, дӀахӀоттийра аса. ХӀокхо, хӀара цигара вара. Они понуждали руководство страны выйти на переговоры уже там с Басаевым, с главным террористом. Я считаю, что вот здесь был такой, ну, момент истины, и предельно важно, что президент Путин не поддался и не стал вступать с ними в контакт. Я вообще считаю, что это был момент сохранения России как государства. И дальше, на мой взгляд, уже вот этот политический процесс переговорный надо было заканчивать с ними. Эксперты во всем мире говорят, что то, что сегодня российские Альфа и другие спецслужбы показали, это феноменальный, фантастический результат. И я считаю, что вот еще раз хочу подчеркнуть, это очень важный был момент для президента Путина, что он отказался вступать с ними. Вот если бы хоть где-нибудь промелькнуло, что президент Путин принял решение назначить любого, Казанцева, Немцова, там, Катю Андрееву, неважно, да, все это полное поражение России, и тогда террористы, обнаглевшие, тут же бы стали захватывать все другие места с тем, чтобы заставить, вынудить Россию, вынудить президента идти на контакт. Я считаю, то, что Россия сегодня показала, это пример для других стран. Они думали, что их это не коснется. То, что там других. И Немцов сам в передаче, он рассказывал, моя жена утром встаёт, берёт бидон и идёт к молочному комбинату, и как все стоит в очереди, чтобы в 5 утра купить литр свежего молока, бохуш, короче, аш вар, когда он губером был, Куирцин, Нижегородской области, он миллионами ещё, чё хорош уже. Иштта пич-пич, такой же жид, проныра, еврей. Ой, дика ду тӀаккха. ХӀара тӀаккха. Верховной Рады Украины. И вот мы ждем еще решения президента Украины Владимира Путина. Мы также надеемся, что, оговорился, Владимира Зеленского. Мы По Фрейду. Иза гӀалат, жин чу тӀе галваьккхинера просто. Собар де, собар де, Зор. ХӀара еврей вуй, Немцов, палестинец мила ву тӀаккха? ХӀара Тумсой, Халитови уьш бу. А как они тогда вместе? Ну, он еврей, в смысле, он в натуре он был еврей, шен седа а кхоьссина, шен обряд дина, шен стена плача воьдуш, и иудаизм частично. Ну, это-то понятно. А как его тогда? У меня нет к нему претензий из ИВРЛ. А мне вообще насрать, цу цига хьан Ӏибадат ду цо, хӀун ду, хӀун ца ду. Ма хӀара мила ву тӀаккха? ХӀара. Интересный человек, правда, Кадыров? Очень умный, очень решительный и глубокий. Да, он совершенно не поверхностный, как его многие пытаются представить. Безусловно, он имеет патриотические чувства относительно своего народа чеченского, воевал, проливал за него кровь. Да, да. Очень опасный для моей страны, но думаю, что это человек, который очень убежденный и действует так, как он считает правильным. А интересно. Мила вара цо хьахийна? Ванан, реаич мичара хьалдуьйхуш ду хьан, Халиф? Очень непростой человек был, воевал. Хьахийна мила вара? Воевать мичара дина, а лишь Мила вара цо хьахийна? 1200 дӀасауьйтуш лелла ма ву. Зорг, мила ву цо вуьйцург? Кадыров муха ца дина воевать? И ша йолу крокодилли, хӀун ю цо цигахь задушить дина? Змея. Первый век, 14, маца дара, 15 лет дуй, завалить вина, а хӀун дийца? Лачча ву кхунца волшаг, ву кху цара вуьйцург. Ибра, и рязанский сахар дуй, а дуьйцуш ду, уже моде дӀадаьлла хьуна, никем это не доказано. Вот, во. Максим, скажите честно, какие эмоции вы испытали, когда увидели новости о том, что была крупная атака беспилотников на Москву? Я увидел бурную реакцию уехавших наших соотечественников, которые просто радовались происходящему, но разве здесь есть какой-то повод для радости? И более того, нет ли тут какого-то обратного эффекта, что сомневающиеся люди могут перейти в лагерь сторонников войны? Ну, смотрите, во-первых, я радости не видел. Ну, может быть, есть какие-то совсем там которые радуются, но в моей ленте Твиттера такого не было. Может быть, у меня, правда, украинцев нет в ленте, но, может быть, были радующиеся украинцы. Радующихся россиян я не видел. Просто санкции иногда интересуются нашим мнением там. В основном, причем по санкциям относительно простых россиян, как сделать так, чтобы они их не коснулись, чтобы у них не испортилось отношение к Европе. У европейских властей есть это понимание. То есть никто не хочет бороться с Россией. Хотят бороться с путинским режимом, и более-менее все хотят, чтобы после завершения путинского режима с Россией были мирные и добрососедские отношения. На меня ругают все, там вот и про взрывы домов в 99-м, это конспирологическая теория, ничем не подтвержденная, и многие другие вещи, которые... Ну как же там фильм, то есть, ну, показания Литвиненко вам приведутся, еще какой-нибудь фильм, ФСБ взрывает Россию, все прочее. Совершенно типичная конспирология. Никаких внятных версий, объяснений, как именно произошли взрывы, как к ним причастны ФСБ, ничего. То есть изолированный эпизод там с рязанским сахаром, где ничего не взорвалось, его примешивают к этим, наверное, там то же самое, наверное, есть могущественная группировка, которая совершила все это и еще сохранила все в секрете. Это типичная, обычная конспирология, она считается, как бы, что ты вроде как отмазываешь чекистов. Конспирологи скажут, что вообще-то большая, огромная ФСБ вообще управляет всем, и точно все у нее под колпаком, и даже то, что мы с вами тут обсуждаем, это ФСБ нам диктует, и Пригожину ФСБ, и вообще есть... Ну, вот мне правое ухо, я не знаю, как вам. А у меня левое, да. Отлично. Вот, прямо вот. Ну вот, но... И пидор ю, и кац по-немецки кошка, и хьатаса, хӀинца хилларг последний. Бехк ма билла, что я его называю. Ну, тем, что он является. Литературно цӀе ю-кх аса, хӀун ду цигахь. Лейла ма доккха ду. Да. Надо вещи своими именами говорить, не слова. Да. Не, просто там какого-то русского, который всю эту ситуацию осознаёт и... Йош, оппозиционер буй, Ибрахим. Да, и какой-то русский, который это озвучивает, да, это вот так было, это правда, его там называть там грубыми именами я не буду. А вот это мудила, который там целую передачу, да, сделал, в частности, Саттер, короче, эту передачу сделал на английском там варианте, потом НТВ полностью расследование провели. За 2 дня, за 2-3 дня до взрыва это самое, в Госдуме Селезнёв, спикер, принесли ему бумажку, и он озвучил теракт, который вот сейчас буквально произошёл теракт, и он озвучивает теракт, который будет только через 2-3 дня. То есть сказал, что прошёл теракт, а... Да, а назвал название, короче, это самое, улицу, локацию следующего теракта, то есть в точности. Либо это гебнюки пытаются, какой-то там честный гебнюк пытается маякнуть всему народу, что это гебнюки стоят за этим. То есть такое тоже не исключено, потому что... А и Жириновский пайхамар хила мега, Ибра. Да, либо там гебнюк это маякнуть попытался, либо там дебилы просто неправильно сработали и взяли ещё несовершённый теракт, его дали Селезнёву озвучить. А Жириновский за это зацепился. Потом Жириновскому ништяки посыпались, и он заткнулся. То есть он своё выбил там, и нормально. И вот это вот всё, вот этот сидящий кац, кошка, она сидит и пытается пыль в глаза бросить. Вот это, как это дерьмо вообще, дерьмо собачье, которое убийство народа русского там в её зданиях, когда её взрывали, пытается всё это замазать и оправдать гебню тем самым. Вот как ещё по-другому, кто он такой? Там сидят, у меня правое ухо, у меня левое ухо, там везде ФСБ, туда-сюда. То есть это всё конспирология. Пытаются перемешать, натянуть носок на глобус там, конспирологию с явными фактами перемешать всё вперемешку. Всё непонятно, как у них это обычно бывает. Когда ты начинаешь говорить о рязанском сахаре они сразу Нью-Йоркские, короче, башни тоже, короче, специально свои же взорвали. То есть пытаются это оттянуть, ну, как бы распылить это всё. Потом во Франции теракт французы сами совершили Анзоровым, это не он сделал. Вот как будто во всём мире, включая там Израиль, да, сами на себя нападают, сами себя взрывают, и не одни русские такие. Вот эти нарративы сразу, с какой стороны они дуют, я их просто чётко там с полслова понимаю. Дальше идти не надо. Кто за вот такими нарративами стоит, кто хочет там сравнить, да, альтернативу с Руснёй провести, других каких-то там цивилизованных государств, вот это сразу заметно. И вот этот Кац, это одно из таких, оно, как его ещё назвать, я не знаю, ублюдок, который якобы он там оппозиционирует кому-то, а по факту это обычная, даже не просто хороший русский, да, там, который Путиным недоволен, но видит при этом там русню в другом каком-то, с другим каким-то этим царём, по-другому империю. Даже не такой, а чисто ебниково у Аркадия. Ала, ИбрахӀим, цхьа а хӀунца царах араваьлла, цхьа а вай шайкера кхаьчча, вай мукъадовлийта долуш, къамел дар долуш, даш мац уьш, хьан гучуволуш волу кхеран против массо а осуждать дан цара, тӀом бан цара, тӀом осуждать бан юха цо, аьшпаш битта хала ма дуй, иштта Жамбулат санна гон, полиция дан всё равно аьшпаш битташ хилча, Путин аьлла гира хьуна, Зеленский аьлла гӀеттачара. Доккха хӀума ду-кх уьш. Царна хӀун дина техьа вай, хьан вогӀуш верг, юха отношени меттахӀоттош хилчи, вайна цхьа паргӀато яккхий, вай везаш, цхьа а вац-кх царна юкъе гучуволуш. Карадай шуна иштта хӀума, тидам бай аша оцу хӀуманна? Абак, цигахь ерг система ю, цигахь иза Путинан меттана цхьа хьакха ала охьахаийча, я маймал хаийча, я верблюд дац, Ӏарб-махкара яла, и хаийча, цигара хьал хийцалур долуш дац. Цигахь система ю полностью заточенная на вот это. ХӀунда цкъа система ховца еза, цхьа программа ю аьлла, цхьа а вац-кх церан хӀунда, мел верг заграница ведда Ӏаш ву йо шайн дагахь чӀогӀа дуй, политикаш, эксперташ. Никто система ховца еза аьлла багардолуш дац церан. Иза ца далар сов, цхьанна а цхьа паргӀато, да, иштта къам дӀахоьцуш ду, дӀаловхуш дерг. Нормально будем вот так жить аьлла олуш багардолуш дац-кх церан иза. Е вайнех кхуза Ӏа а хевшина, а вдруг кто-то появится, алахь а подлянке, юха а битта чубаха кечбелла. Вай беш бу а царел а тӀехула кхийсабелла баркаш. Кхетий? Цхьаъ валахь аьлла. Ну, хьагойтушарах. Цхьа а вац-кх церан, цхьа хийца а хийца. Цхьа нормально, шайн соседча Европе ла, кхиъ ла, лулахошца Ӏе баха охьаховшуш, политик гойтуш, цхьа а вац цу гуш. И Европоле жаловаться дан деза вай. Делахь вуй вай жаловаться дан меттиг буьтуш ма бац кхара. Кхуза вай беш охьа а хевшина, царна тӀе иккхина дуй. ДӀа гӀерташ баркаш хилча, цара хьахош ца хилча, цецвала и кхин хӀума а дац кхузахь. ХӀуъу поле ахь обращаться дахь, лелош дерг гуш ду-кх кхуза. Знаете, я сейчас вот слушал выступление уважаемого Люка, я просто закипал. Потому что то, что мы слышали сейчас, это воплощение вот этой пораженческой, абсолютно обречённой позиции. Всё равно из неё ничего хорошего не получится, и всё будет плохо всегда. Это не так. И те, кто собрались здесь, являются представителями российских регионов. Самыми радикальными представителями российских регионов. А самыми радикальными — это значит теми, с которых дух, направленный на победу. И наши противники уже ощущают, что эта власть ускользает из их рук. И то, что сейчас мы наблюдаем в России, это агония той старой власти. Но пока ещё существует вакуум, кто займёт это самое место. И те, кто собрались здесь, это одни из претендентов на то, чтобы занять это место. И первый шаг к тому, чтобы это произошло, это почувствовать, что мы это можем сделать. Винтовка рождает власть. И здесь собравшиеся люди, многие из них, сейчас активно занимаются тем, что рождают эту власть на полях сражений в Украине. Нам необходимо взять Москву всем вместе. Мы не можем бить растопыренной пятернёй. Абрамсы для российской оппозиции уже есть, но теперь нужно, то есть, ещё F-16. А вот когда, я ещё раз, я знаю, многим, наверное, не нравится это слушать, когда украинские войска войдут в Крым, а кто будет вообще? Там будут проблемы серьёзные. Путинская депортация украинцев даёт все основания украинским властям проводить то же самое в отношении русского населения. А кто будет его защищать? Путин будет его защищать? Вот как раз здесь, мне кажется, есть большой простор для деятельности, ну, создаваемого вот нашего сообщества. Потому что мы в итоге должны распространять зону своего влияния на разные аспекты, извини, скажу, русского мира. Ну, мы понимаем, конечно, русский мир звучит сегодня ужасно. Да, ну, в данном случае мы так же, как мы говорим, что да, вот, ну, Русского мира без кавычек. Нет, будут ли говорить там, когда вот был первый панель разговор, будут ли говорить там в Украине по-русски? Ну, опять мы не знаем, но пол Африки говорит по-французски, пол Африки говорит по-английски, между прочим, как говорится. На самом деле, это же вопрос того, насколько мы сумеем сделать это экономически привлекательным, целесообразным. Вот. И потому что почему мы должны отдавать им русский мир, почему мы должны отдавать им русский язык, вообще, вот, и вообще все, как говорится, идеи, которые связаны с продвижением прогрессивного всего. ХӀинца как раз цо и дийцинарг вуй, цхьа документ вот чу-чу лаьцна ас, хӀинца цхьа параллель лер лур шуна просто для интереса. ХӀунца шахматех ловш ву моьтту суна, ИбрахӀим. Халифа, ас хьуна яйтина видео ю, хьуна тӀаьххьара и пост йора аса момент яйтина. Ветеран, чохь вуй? Вброс ма ела, тема дӀа ма яккха, собар дела. КхидӀа дан чӀогӀа ши хаттар ду сан коьрта чу. Язде зорг диц ма дела. СМ мукъан ву йоккха чохь. Хези со, хези 29. Хезон. Ца хезон хӀинца. Ламаз деш ву ши. По громкой, джамаат, я. Хезаш вуй со, хезаш вуй, 29. Ву, ву, ву. Короче, вот этот вот армянин, да, которого сейчас показывали, всем известный шахматист, точно так потом Ходора берём, да, каких-то там Бринцелла какого-то, какого-то Немцова там и так далее. И начинаем на их национальность как бы акцентировать. Вот показываю. Вот постановление. Съезд народных депутатов РСФСР, постановление 2 ноября 91 год о признании незаконными выборов, проведённых 27 октября 1991 года в Чечено-Ингушской Республики. Съезд народных депутатов РСФСР постановляет признать проведённые в Чечено-Ингушской Республике 27 октября 91-го года выборы в высший орган государственной власти, Верховный Совет, и президента республики незаконными, а принятые ими акты, не подлежащие исполнению. Председатель Верховного Совета РСФСР Руслан Имранович Хасбулатовское дерьмо. Москва, Кремль, 2 ноября 1991 года. То есть вот эти русские, каким бы их этническое происхождение не было, какой бы язык у них не был, вот это дерьмо, оно похуже любого армянского дерьма, еврейского дерьма, потому что это так называемое из нашего народа дерьмо, за которое народ болеет, ещё своим его считает, а он в своё время гадит полностью на этот народ и является одним из главных вот этих вот соучастников вообще геноцида, которую изначально с руснёй хотя бы нейтральную позицию, хотя бы отстраниться в такой столь трудный момент, да, забыть про свою вот эту, я не знаю, там, короче, работу, да. Да, и шен накхар мазеш лелош, а юстур Ӏаттайна. О, сийлахь и гора-кх. Абра, несцун тӀаьхьа дӀайогӀуш хьан йогӀун дика. Тумсос Хасбулатан хӀума ма албар. В этом обращении у него спрашивают по поводу Руслана Хасбулатова, и он говорит: «Это такие люди нам не нужны». Он говорит: «Они предали наш народ, и такие люди нам...» То есть даже насчёт него у него есть что сказать, он же не говорит: «У меня нет с ним никаких отношений, но ничего плохого я о нём сказать не могу», он этого не говорит. Элементы гражданской войны впервые за тысячи лет существования вайнахского народа внедрились в народ. Они стали разрушать его. Народ подвергся значительной степени деградации. И вот, на мой взгляд, на пути этого процесса с тем, чтобы оздоровить, вернуть народу его истинные ценности, вот стал Кадыров-старший, Ахмат-Хаджи. И он многое сделал и многое преуспел именно на этом пути, который было суждено вести дальше уже его сыну Рамзану Хаджи. Вот это первое, я считаю, достижение отца и сына. Хасбулатова идеи суверенитета Чеченской Республики, активные действия по подрыву независимости, государственности чеченского народа, грубые оскорбительные выпады против чеченского народа, его президента Г.Н. Дудаева, за поддержку так называемого Временного совета объявить врагом чеченского народа, запрещением после смерти хоронить его на священной чеченской земле, так, потребовать от президента Д.Н. Дудаева немедленной высылки Р.И. Хасбулатова за пределы ЧРИ. ХӀинца кхин цхьанна гена ваха а ца везаш. Вел геш ву тхан нана яра просто иштта. Шен чуьра вош волуш санна, оццул хазахеташ дуй, хӀара накъост а иштта вайн нохчи ву цигахь, дӀатасавелла иштта. Лекхара даржехь ву туда-сюда бохуш, юххеш, вот ишо жима пацан волуш, и дагадогӀу шуна. ХӀинца иштта и нах буй цхьа укхунах? Хьан ницкъ тхо, валлахӀи, хьол Белый дом цара обстрелаш цига бахана, тахана переживать деш лелла ву хьуна, со а ву, дуккха нохчи бу хьуна. Кхетий? Да, хӀинца хӀара бичий шуй кхана цхьа кхерех, цхьа хӀума ша а хеташ, а йо ша а не полностью клали. Говоря как есть, да, вот это с огромной колокольни испражнялись вообще на чеченский народ, да, который абсолютно шен дӀо карьерный рост и шен цхьа личный, как бы, лично, там, на собственном вот этом поле то, что происходит, оццуьнца бен вайла а боцуш. Иштта, короче. Хьуна дагайогӀий хан аз иштта цигахь председательствовать деш волуш иштта. Мел чӀогӀа гордиться дара, хан, в то время уже второй человек нохчи ву, чӀогӀа самукъадаьлла лелаш хан ма яра. Сейчас гон хьан гучудуьйцуш. Да, да, дика стаг мо. Просто кхин хӀума дац, хьажал, иштта хьекъал долуш. Вай къоманах стаг ву иштта. Вай иштта массо а цунна, как бы, солидарный хуьлуш иштта даккхий дер. Цхьа иштта яра дог вай. Ну, цу хенахь къам санна иштта вовшах цхьа уьйр а йолуш, цхьа иштта ма дара вай. А яра уже давным-давно русская говнюки, царна кӀел а вахана уже полностью. Русский мир, больше русский, чем сами. Да, больше русский, чем сами русские. Да, им. ХӀунда аьлча велла, велла цунах лаьцна, ма али, ма али, али. ДӀаяьккхина, хӀоцу валаре, хӀара вообще бала болуш ма ду. ХӀара вала, иштта хьала а вахьа а вала везаш ву оцу хенахь. И мотт мел битинарш, и ямарт мел хиларш, короче. Уьш йийца а ца юьйцуш, йита еш ма яц, каждый должен полностью быть осуждён. Пускай он сдох, пускай всё что угодно, но как назидание остальным, иштта порицаемый объект хила езаш ю. У империалистов национальности нету, Ибрем, маршалла ду. И къоман пайден саг вацара и. ХӀетта ца хаьара-кх, гон, мел чӀогӀа ас боху оцу Москва. Вай цӀера баьхкина бара цигахь, ОМОН ца хаьа суна, Шамиль, наверно, церан елахь а. Дукха ма бара цигахь баьхкина, вуьшта цигахь Москва Ӏаш берш подтянуться дина. Яра, представь, тӀаьхьа юха гучудуьйлуш дерш. Иштта Ӏеха вакъ вай. Тахана яра Закаев гон, иштта Ӏа хан Ӏаш кхуза. Доккха суьйна ша уполномочить. Акхер бала за русский мир бар. Понимаешь, что этот, что Завгаев. Вот они, у них уже с детства как бы у них вложено, что русское — это ихнее. А нохчи у них чуть-чуть по-другому отношение. Это гуроны, там, колхозники, я вообще не хочу с ним ничего общего иметь, значит, да? Вот на такой вот волне. Цундела они, вай цунах ца кхеташ, вай ца кхеташ, хӀара хӀу леладо, короче, вай акхарна цхьа дог лозуш, цхьа искренне нах бац, бакъволу аьлча, там. Дела аьтто бийхьа, вай гух бохуш дац. Иштта лелла, эти вообще там плевать не хотели. Ибрахим, цига кхин хӀун дара, хан уже 75 тому времени, 75 лет где-то под коммунизмом Ӏийна. Уже свобода цигахь мел поколение ховцаллера. Вай дера вай, нохчалла мел дерг долуш дера вай. Но именно цхьа паргӀат аьлла хьайн, отдельно государство аьлла хӀума дуй, это цхьа как-то уже утеряно было. И раз аьлла этот момент появился, и цхьаъ ваьлла кхин баккхий берш буй хӀунца в то время. Цара иштта хӀума нийса а делла, организовать дина. Мы уже жили, уже вай конституция йолуш, йолу хама ю, цигахь уже цигара цара обстрел еш дом. Кхетий? Это тоже мы ещё вай цӀа бен ма баций тӀом. До этого Ельцин хьол тӀевуьйлучийнах цигахь мел дукха нохчий вовшахкхеттера хаьа цигахь. Не то, что, цхьа муха ала хьоьга, хьаяйтина вай цӀера подмога а йолуш. До того иштта всё уже вай цхьа паргӀат бовлуш бу. Эцциге а даже люди не догоняли свободу твою, демократию, иштта цхьа хӀуманаш дуй. Просто кто вёл, царна хаьара, баккхийчарна хаьара, хьажа хӀинца отдельно хиг бу-кх вай, всё, вай хиг ду, вай дахиг бу бохуш, а хӀуманаш. Цхьа большинство людей не понимали вайнин пропаганды, железный занавес, хьол транзистор чу «Голос Америки» ладугӀуш леллаш, хиг бу кху чу. Тахана это, когда говоришь, для кого-то дико это, цигахь дуьйцу свобода хӀу ю, муха ду. А юха хилла а хилла, цигара вай арадала доладелча, вай дендала а ца дити цара, очухаться даже не дали, это. И тут и подключили наших, хилла а дуй. Вайн юкъе иштта далахь, хиг вацакх иштта. Цхьа продажный аьлла, иштта до того цхьа уверенно хиларх хьо, нохчи ву-кх аьлла. А оказалось, хьо царский историш ховш берш уже дӀабевлий, я царна интерес йолуш хӀума децара иза дийна виснарг а. А цара иштта свежий момент хиллехьама, тӀаккха-м хиг дара вайна, мы поняли бы, да, предательш хилла кхуза. Истори Ӏаминчарна а ховш дара иза. А дукха и историца бала болуш хӀетта а вецара кхин саг. Сейчас вот тахана ду а, мел дерг дуй, иштта Ӏадиллина, иштта куьзган тӀе санна, охьадилла йиш йолуш бу-кх вай гена даха. Не, я ж просто, Абак, манкурт яц, законченный. ХӀинца этот же Хасбулатов, этот же Завгаев, дӀабохийна цигахь цунах. Дуьнен чу бевлли, цига, короче, вообще кегий болуш дӀакхечий. Оцу меттехь уьш а ма бу, они тоже же оттуда, из этой среды. Цара иштта хӀума дагадо аьлла дагахь ца хиларх, ИбрахӀим, нохчий ма бу уьш аьлла, кхетий хьо? Чу баккхийчарна, может, они уже знали, ну, цхьа то время хилла йолу хан, там 25, 23, иштта хан йолуш хенаш яц а йолчарна. Баккхий берах Ӏалий лой хьажа, аса иштта второй человек России аьлча, аса догонять ца дар дукхачара. А? ХӀинца хьажа, хӀокхуьнга хьажа, вот тера ю. Сталин нужен? Он мужчина был. Так, ну-ка расскажите поподробнее. Вот чего подробно сказать? Ну, про Сталина. Про Сталина. Сталин был настоящий мужчина. Своё слово держал. А сейчас начальство нужно стенки ставить, расстреливать. Ага. Нету у них, в руках ничего нет. Что это такое за жизнь? Сколько вам лет? 67. Так вы 43-й год помните? Помню. Высадил. Один приехал домой. Отец, мать всех там оставил. Кто чеченцев выселил отсюда? Сталин. И вы ему благодарны? И благодарность за то, что он мужчина. Такой беспорядок не было бы, если он тут. А сейчас бардак. Да. ХӀинца хӀара дӀаелла хӀума яц, окхун мел верг чуьра вала, цигахь дӀабоху. Ши баттиг хьажа, ИбрахӀим. Цомгуш саг ма ву азам, хӀе. Цомгуш вецахь, просто цуьнан визаж яц, цуьнан батт хьовсайш. Там ясно уже, дуй. Иштта конченый, полностью. ХӀинца представь, окхун чуьра беш, йош дӀабохош, ше беш кхуьнан керахь цхьанхьа кхуьнга а гуш белла, хӀара шен хьан цӀе йина, Сталин мужчина бохуш. ТӀаккха хи хӀу Сталин, ши хӀу гуьржи, суьйлиш, при чём здесь вообще цхьа суьйли, гуьржи, вообще царна вон дуьне а дац, наоборот, там ништяки кто-то получал. Юха иштта до того. И вот и сан царех ю и Завгаев, хӀинца Завгаев яцара, цунах а баккхий беш ма бара нохчий тоже, хӀун аьлла, кху яра, ЦК КПСС вара, ну вот. Цхьа хӀун аьлла, там доработал. За него дуккха митингаш хилча, положение эцар цигахь, дерриг. О, ветеран, чу йина, хьалатвайш ца халдаца. ИбрахӀим, хӀунца тахана Хьажа хьуна цкъа мел дерг а свежий ю а, свежий, селхана хилла санна. Массо а хӀума оценить дан, мичахь мила хилла, хӀун дина, хьан хӀун дина, хьан нийса хӀун ца дина. Дийца даже тахана явно кхечу агӀор крутить деш, тянуть деш хилча, царах. Вот что уже тешам биса ца бисна вай нахчи, нахчи ву аьлча, тоьаш хилар хьалха. Тахана хьалха ваьлларг юха а цу юкъе дӀавига гӀеттачахь а, иштта хӀунца вайна санна ца го техьа оцу нахана, я, может, ала бистхила йиш йоцуш Ӏа техьа олуш аьлла, цецваьлла-кх со хӀунца цунна юхахӀиттина лелаш нахӀосте. Мел кӀезиг велахь а цхьа 10-15 хиг ма вуй олуш, ИбрахӀим, вуй? Цаьрга хьан верза хӀара вай кегош берг палба бу. Тахана уже вай массанхьа дуьйцуш ду. Аьлла, хӀума шайна юкъа къамел хили техьа церан? Со цецваьлла ву-кх оцу хӀуманах тахана. Кху чу вай дуьйцург, кхечахь чу дуьйцург ца хезаш хиг бац олуш. Ткъа цунна юхахӀиттинчара а, хьан верза хӀара хӀунца, я базар дӀаерзо еза, цхьа йист яккха еза аьлла. Неужели этого нету? Цунах ойла еш ву-кх со ду, цецваьлла а ца вала со цунах. Тахана кху чу вайн реза воцург тоха микрофон отключить де. Всё, царна юкъа а только в живом виде. Даш моменташ ма ю оцу чохь, хьажа, ахь оккхуза ер дийца, оккхуза ер дийца. Кхузахь нах реза бац вайн. Со ца воьду, со кхин дӀа ца вогӀу аьлла, цхьа, уьш тӀаккха муха вовшахтоьхна хилла? Специально цхьа хьан гул а бина вовшахтоьхна, охьаховшийна санна сурт хилла-кх цуьнан со стороны. Аьлла, бац, Дала вай тахана, я хезаш верг а, ладугӀуш верг а, цаьрга бац вай цхьаммо дийца а ца дезаш, ша просто кху чу ваьллачхьана массо а хӀума къастадан, мила мила ву хаа йиш йолуш ду. YouTube чохь до сих пор хӀунца видеош а ю, хьан хӀун дина, мила дина, хьайна дина. Хьажа, метта баьхкича дика хиг дара-кх. Ваьлла шуна со. Ветеран, хезаш вуй хьо, хьал салатвина. И Нохчийчохь хилла болу гӀазкхи цхьа контрактникашах лаьцна хатта лаьара-кх суна цуьнга. Только брось манила. Зорг. Друг замочить ца вина цига контрактника. Халиф, кху чохь вуй? Сайнаш, к сожалению, хӀара джамаӀат и Дудаеви, Масхадови цаьрца бара. Ссылка йойтун лата, иншаллах. К сожалению, хӀунда дика ду-кх, хотя Бал ма белла уьш, байина дӀа ма баьхха уьш, сан уггар доьналла долуш, уггар яхь йолуш нах ма бу цигахь белларш. Дела, байла къовш тӀаккха. Азан Дала церан ирс долуш положение хила там бон зорг. Абак, Ибрахим, хӀун элира? Та ссылка йойту аьллера, сан вайта вариант. Я, ну, баркалла. ХӀара тахана хьагуш йолу хечи эла ший хӀара хӀумаш гича, не то что хорш бахьана тӀом бан мегар дац, бин урс хьакха мега ца хила говнош. Бусалба нах догӀу бахарчохь бусалба дин дийца везаш. Доккхун догӀу, мехча карош вац бусалба. Халиф, и аят дац, а гӀазкхийн маттахь цхьа нараспев доьшуш долу Мишари Рашид санна. ЧӀогӀа хаза дуьйш, и деша хьан хала дац, хах олий, цхьа дӀахоьцу стрессо. Севаде, цхьаъ хила, шиъ хила, цхьаъ бусалба стаг воцуш, чохь дешнарш ма дац. Со вон бусалба стаг, ахишка. Вала дела, со волчу деза бац. ИбрахӀим, ма ву 70 тонн динарг? Со ву иштта 70 тонн динарг, со хила мегаш вац, ИбрахӀим, хуьлуш хилча. Хьо вац, хьо 7% ду вац. Ва, аша ма боьха такфир ди суна. Хьайниг просто такие ю. Муха хила, халиф, и цу А 70%, 71% такие ю, 70% вуьшта ю. Хьал аватарки тӀе ю, важа. Не, я Зоргиным гӀуда тухуш да дуй, бусалба Ӏедалехь гӀуда тухуш. ХӀума да штраф тухуш. Хьуна Аллахьо тухур ду, Оккхунна тоха деза, оккху масхен цхьа провокационный хаттарш да. Делахь кху чу уьйлуш, постоянно шаберш хестабан цхьа интерес ма яц. Ас иштта цхьа забар еш, цхьа дийцарх, на самом деле, кху чохь дуьйцуш долу хӀумаш. Не, ахь уьш мичара хьалдийха, муьлхачу киснара хьалдийха ахь, ай, СМС, глубинные вещи. Са где-то 30 шо хан яра са, са хаттарш кхолладала долуш хенахь. Ванах хӀара цхьа бред дан меца теша ас лелош ерг. Ма чӀогӀа, короче, палба вара. И основной вот вопрос там был. Дац, хьайн сомнение шелахь, пятница, хаза рузбан охчана, да, всё спишется. Это 5-6 шо хьалха ду иза. Так вот, дуьйцуш ма ву со. И хаттар уггар коьртаниг, хӀунда ши хаттар ду цигахь коьртаниг. Во-первых, Дала шен дош через книжки хӀун дан кхоьхьуш ду? И книжка шен смысл ю хийца а ло. Аллаху, Аллаху. Ну, Аллаху, Аллаху, Аллаху. ХӀу вообще цхьа бред ма ю иза нехан маттахь. ТӀаккха царна тафсир хӀун дан деш ду? Тафсир дан деза бу, вообще дебилизм ма ю. ХӀора хӀума шен мучӀар ма до и тафсир. Иза ду цхьаъ аспект, шолгӀа, ша дего ца лахьана хууш волуш. Вообще и хӀун смысл ю тӀаккха адам кхолла, тӀаккха адамийн харжам бакъ ма бац. Бераш далар, ДЦПшникаш, умственно отсталые, сколько люди там мучаются, убивают, насилуют. И изначально и хаа хууш, иштта кху дуьнен чу бохуш бу-кх иза, нах оцу Даллас. Их удел в раю боху. Ва йоккхала ма кху дуьнен чу рай, Севзор дини бол. Я цхьа сушняк кхетта, я цхьана огород тӀе загнать вина, я Вай метеорит важе та, метеорит ю космосера. Цхьа йоьжна, дац иштта еш ю испытанеш ду, дӀавеллисарш ду. Колючий проволокаш хьерчош. Через задний ара а йохуш, иштта испытанеш еш ю окху дуьнен тӀе. И главное, толам в итоге оцу оьрсашна белла, вайна ца белла. Хотя мы, как мне кажется, прошли. И вот Кридрукул дешар ца хьан халдац. Соьгахь дац иза, ас ца Ӏамийна хӀинца. Не, ИбрахӀим, действительно, хьажал да, ойла йича, эр керистишна делла баха ер дуьне. Цига дӀакхаьчча, ховш хӀума дац. Не, не, иза муха баха, хьажал, кху чу чу ваьлла цхьа. Кхин цхьа цунна ле а ца лаьа суна, но цхьа къур ву-кх иза а дац. Цхьа Абу Халид бохуш, цхьа якар ву. Цхьа именно. Копировать ца еш, дӀаелахь. И опубликовать дина ас Facebook чохь. комментарии начались, цу чу чу ихкина, короче, буьйха багле волалера. Комментарийш кӀела, да? Ну, как обычно, по сунне. Юха иштта цхьа лички чу къамел хилла тхойшинна цул тӀе. ХӀара, короче, мула хилла, вот, Абу Малик бохуш. Цхьа хӀу яра церан, ламан серло яра, хӀу яра иза цу чохь. Годами нах мариновать беш, и цхьа кур дуьйцуш. Один из его правая рука вала, левая нога вала, иштта. ХӀара ву хӀара. ТӀаккха кху чохь хӀара чаьрташ дӀайолийчара, ас хьан чу ихкина, хьан чу ихкина. Хьан тхуна такфир динарг ву и впервые в 21 веке. Юха. Оха чу чу ихкина. Мурад элира цуьнга цхьаммо, короче. ЦӀа хӀокхо хӀун боху, бусулба нах полностью АллахӀ бохучу агӀо шадерг деш хилча, оха дуьнен чохь полностью дӀахӀуттур ду Делан дин а, нийсо а, хӀун аьлла, шаркъа. Просто АллахӀ бохучунна тӀехь хила дезаш ду вай, тӀаккха паччахьалкхе шайга дӀанислур ю боху кхо цкъа хьалха. Тут же ему объясняют, алло, 29-й. А почему тогда у кефиров, которые вообще ни ламаз, ни марха, ни цхьа хӀума а ца деш болу, Мурада хаьттира моьттуш. Церан тӀаккха нормально шайн кефирский хӀума а лелош, церан паччахьалкхе лелла, шадерг дала дала, хьо санна волу цигарна а, хьо со санна волу цигарна тӀе а лоцуш кхузахь. Царех нах баа гӀерташ, царна гӀо а деш, короче, иштта аьтто беш латтош. Церан ма ца дина цхьа, короче, шарикатский цхьа а хӀума. Юха вуха а воьхна, ша дуьйцучунах иштта сразу жоп ца дало шега туда-сюда, юха цхьа дӀахьийзина, хьийзина, тӀаьхьара баха цо, хӀара дуьне иштта кефиршна белла ду баха. То есть 5 секунд назад он говорит, что оха дуьнен чохь ахь АллахӀ бохучу агӀор шадерг хьо дан волавелча, что ты будешь победителем на коне и будешь полностью управлять этим миром, будешь вообще как бы наместником Бога на земле. Иштта ма ю цигахь посыл вообще религиозный. Тут, когда ему сказали, вон кефиры, наоборот, это сделали, это, типа, тут же противоречие, я мою и противоречие тебя. ХӀара хӀун аьлла, дуьне кефиршна белла ду баха. ХӀара дуьне кефиршна белла дала, расходимся по домам, тӀехьа ши куьг тоьхна, идём в мечеть, и дальше сидим на бутылках. Куда вы тогда лезете? ХӀун паччахьалкхе, хӀун шариате, хӀун халифате, кефиршна хьаделла ма ду. Либо хӀара кефиршна хьаделла ду, хӀара дуьне, хьо хьайн шишан тӀехь дальше цхьанна юкъа а ца гӀерташ Ӏан веза. Либо хӀара дуьне как бы бусулба нахана делла ду, и тогда это опять не подходит, потому что кефиры бусулба боцуча, они нормально могут жить, сосуществовать. А наоборот, ты, как мусульманин, не можешь нормально жить. Ибрахим, комментарий это. Цхьа комментарий это. Давай. И вот, давай, бросим. Ты сказал, кефиршна делла ду хӀара дуьне, цигахь хьадис ду, суна а хеза иза, хӀара дуьне кефиршна делла ду, а бусулбанех ризкъа на острие копья ду аьлла, типа оццул кӀезиг хӀума ю аьлла. Но есть теперь новый тафсир, подъехал этого хадиса, хьалха это интерпретировалось так, что оцу копьё тӀехь ризкъ, цхьа хӀу ризкъ хир да, копьё тӀехь. То есть бусулба нах хӀума хила езаш яц, аскеташ хила безаш бу. Чисто герз, ламаз, марха, сунна, а вот эти дворцы и хӀумаш, это кефирам принадлежит. А хӀинца новый тафсир, он говорит, на острие копья боху ду, а оцу острие копья цаьргара хьаяккхинарг юй, иза хьан ю, то есть цаьргара хьадаккха дезаш ду и дуьне. Цаьрга долу. А Далла как бы царна дукха делла ду иза. А мы Ну, видишь, это, то есть, это как бы только один из вариантов острие копья. Там каких 100 вариантов. И на острие копья, и в другом месте. А АллахӀо боху деш хилахь, цо и ша волу кефир, ша волу хьуна муьтӀахь вина дӀахӀоттийр ву боху. Тут же ты говоришь, что дуьне кефиршан ду. Там вот этих разных противоречий на противоречии, там всех разновидностей вот этих версий, как это и говорится, ша дерг бусулба дин чохь дуй, хӀунда аьлча вот и ша йолу версия ю. Вот с идеологией чохь. Ша долу дуьне бусурба дин чохь хилла, бусурба дин чохь больница а хир яц, перевязка. Да, это помнишь, вот мультфильм был в детстве? Я не знаю, ты смотрел? А, ты смотрел? Вы шу хьуьйсинца, со жимош, а мультфильм, я? Как раз Восточный базар ю, и разные чалбниш йиллина, у нас это, я сейчас не помню другие моменты, но вот этот я запомнил ещё пацаном. Вот мультфильм чё. Цхьа у юхкуш. У нас самый мощный, короче, хуерсайс. Мечи, которые пробивают любой щит. Посмотрите, вот он меч, который пробивает любой щит. И тут же рядом с ним стоит другой торговец, который говорит: «У нас самые мощные щиты, наш щит не пробивает ни один меч». В мире нету меча, который типа пробьёт наш щит. Вот наоборот, в мире цхьа щит дац, вот нечего пробиться даже. То есть иштта, ну, самый сильный хӀара ду, самый сильный хӀара ду, самый сильный хӀара ду. И всё. Вот цундела юкъе противоречивый, тупой, бессвязный бред. В итоге 250 акиди, тоби, иштта каждый шен-шен меч хьалаьцна, тхан меч самый любой пробиваемый ду, вукхара тхан щит вообще непробиваемый ду, аьлла, иштта ван а хевшина, Ӏаш бу массо. Суннат вообще хӀун дан эшаш хилла? Почему нельзя было в Коране сразу всё послать? Это мудрость Аллаха. Зорг. Иштта уьстагӀашна хьалха, иштта цхьа шорта уьстагӀ лелош, царна хьалха газ хӀоттош гиний хьуна? Газ тӀехь дӀалела бохуш дуй? ХӀаъ, гина, гина, гина. ХӀинца иштта представь. Кстати, айто, диц ма делахь, олуш ерг, Зорг, ахь на острие копья аьлла долу хьадис газано дӀадиъна дацахь, хьан тасалахь цуьнан номер. Дика ду хьожур хӀинца. Хьожур ву аьлла, дойтур дац цунна, ИбрахӀим, дойтур ду ца боху. Дац, дара цо иза. ХӀинца иштта хилла-кх вай тахана муфти, всё равно хӀинца цу чу оьцуш ладугӀуш верг, основном молодёжь ма ю, кегий болуш дийна хьавогӀуш. Цу чу ца ваха йиш яц цуьнан, ца воьдахь спрос ю цуьнан. Вахачи, оккхул можа а хецна цо, цхьа чӀогӀа иштта цхьа хаза дуьйцуш. И они за ним идут, да, он сказал, а цунна хаамах аьлла. Иштта хьадогӀуш ду-кх вай адам дуй. Стахана иштта цхьа ша, Даллахьара хӀун ду те? Я пхьармат вечу кхунна неӀалт, суна каждый бу кху чу. Первое, хезнарг цуьнан хаза мнение. Дела. Лаьцна ца хилийла. Халиф, и цхьа буьйху хӀумаш яц, цхьа полуданный и буьйху хӀумаш яц, царна оцу газига Къуръан дӀалаьа дага ма даара. Со оцунах кхоьруш Ӏаш ву. ХӀара шен волу Будулай сецор ма вац, цхьа пенаш долу дӀасавича. Цара жизни деш а доцуш, то полностью шайн тӀера меш хьаийзор ма ю, дурак. До каламбурчуьра, и кеман тӀе дӀавоьдучу зарулевначу коьрте хьайогӀу меш санний. Цхьа мехаш дан гуьйцу иштта лаьцна де. Вуьйцу де, вуьйцу де. Не, цуьнан ши мех пасунни да. Ну, хьо разница, коьртера ийзош дайчи, кхечанхьа ийзош дайчи, чоьш хьадогӀуш хилчахь. А уже шевик кхузахь кӀунзул баьхкина хӀара бу уьш. Разный, короче, кефирский хӀумаш ду уьш. Ас шайн дайна тӀелаца боху, Кхин вуьйраш бу те? ЦӀе таӀе боху аса. Представь, не, извечна долу Къуръан дац, цуьнан аят язо доссийна долу дӀадиъна боху. И цунна такфир ца до, и Дела да, мощь Аллахьачул чӀогӀа ницкъ болуш газ хила еза, Ибра. И суна хьахетарехь, Будда ягар. Ял кӀезга Кришна-м ю. Дагахь дисна дац и. Цхьа вовше эйча доича дац. Буддас, короче, кхера дага доича. Кхера Библи чуьра, хӀуй, Зевсо Библи чуьра дага доича, товша дац. Хьафиз, ахь хӀун дан вуьйцу? Пайхамар дийна а волчу заман чохь диъна ма дуй? Нагахь санна цу хенахь доьссина ду аьлла вай къобалдеш ду. А по факту пайхамар веллачул тӀаьхьа байна 50 или 60 лет даьлча бен Къуръан даздина а дац. Пайхамар дийна волуш цхьа аят даздина дац. Ну, хӀума дац, хӀума цхьа жима туьйранах теша вай. Пайхамар волу заман чохь Ӏайшат, и цхьа жима отвлечься дина йолуш долу, чу веанарг хача чу ваьлла ца ваьлла, хьажа йогӀун йолуш хӀара, йолаелла элча газо чу еана, дӀадиъна хир ду иза, скорее всего, буйсех чу вогӀуш вац. Иза принять веш долу мотт буьллуш, кечамаш беш. Короче, иштта положение йолуш Ӏайшо отвлечься дина. Газо чу еана, дӀадиъна. Ну, просто вайна, Аллахьан къамел газо дӀадиъна аьлла, цу тӀехь чекх муха ду? Иштта знамение ю-кх, представь, и хӀу ю иза? ЧӀога кест цу тӀехь дӀаязйина ма дара. ХӀу олуш ма, пергамент дара. Пергамент. ХӀинца Дагестане цхьа кӀант вацара, я эйч даг вацара Дагестане и кӀант. И газ цунна тӀе нисъелларг. Полностью дӀавугу хилла цо. Цо дера вора. И иблис чу даьлла хилла те иза газа, Аллахьан къамел гича ца мегаш. Ибрахим Хаттаба я муъминин те цара етта, етта, хойтта. Ибрахим, тхаьш ву йо? Никархо, приём. 29-й. Халиф, хьо вуй хезаш? Аллаху акбар. Свободен, хьан ю? Аллаху лиман хамда. Хьажа, иза ю. Иза яра ван. Никархо, дӀадеши ас. В сборнике хадисов Сахих аль-Бухари приводится следующий хадис от Ибн Умара, да будет доволен им Аллах. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Мне было дано пропитание под тенью моего копья, и унижение будет для тех, кто ослушался моих приказов». И хӀокхун перевод иштта ю. Под тенью копья Бога. Да, там ещё есть под тенью сабель тоже. Я читал на острие копья имущество аьлла. Типа, оцу копье, оцу острие, оцу хьаькхнарг, кефиршкара. Иза хьан ю? Оцу газо подкорректировать ца дина те? И газ 100% жуьгташ чу хецна хилла хьуна церан агент. Жуьгти ю те и газ? И боху ас. Собар де, бусалба нахана новкъа долу аяташ дӀа жуьгти газо гӀо дан дууш ду. Наоборот, жуьгти газ заинтересованный хила ца еза царна новкъа долу аяташ дӀа ца даа. И со всей вашей каирской версии ша, иза оцу газо чудо, чудо Аллаха. Поэтому версий ю, цхьа хафси, варши, короче, 37, ну, куш. Уьш оцу гази болам бац те. Яхкам ца яхкан те бу а, бре. Иза уже цхьа продвинутый газ салам вац. Цхьана это, шорта, динах цо тӀаккха. Размножаться. Образованный газ ерна. А цунна мунанаг даа деза, муха хиъна те? Не, хӀинца кху чохь вай дуьйцуш, цхьа боьхамаш ю. Цхьа боьхамаш ю, туда-сюда аьлла хетар ду-кх иштта. Просто как бы в каждой шутке есть доля шутки, бохуш долу хӀума дац, сарказм мела. Иза представить де, извечный Къуръан дац. Всегда с Аллахом хила долу. Вообще начало йоцуш. Цу чуьра аят деза дӀадаар, мел йоккха замене ю. Ну да. Иццехь тийшарх со бусалба динах. Именно. Ветеран, походу, кхин чувак вац. Вац, вац, провокационный хаттар далун кхуьуш, араваьлла хӀинца, хьан кӀирнах бан гӀо. Ладно, тӀаккха шишинге ло ас. ИбрахӀим, хьо а ма ву тӀом бина герш детташ, подробность йийца ца оьшу хьуна. Забаре ас вац хаьа суна вуьйцу. Короче, шуна гина хила мега иза, YouTube чохь цхьа видео ю суна. Хьажийта лаьара шу шаьшшинна вариант ялча. Оцу гӀазкхаша цхьа айвина лелаш ву цхьа Ефимов бохуш цхьа, золотое копытце, цхьа спецназ сийна киснара ши куьг хьала а ца доккхуш, просто движением плеча, 550 нохчи охьавилла бахара цо, тӀам тӀехь бойуш дац, дӀабойуш, схьабойуш, ну, кхеташ ву. И они там сидят, шаьш нохчи бойу, муха бойу, короче, цхьа болтать деш Ӏаш ву, и ши-кхо алкоголик. А цо движение плеча бан, цо машина чу охьавоьжуш, 1500 дӀабойуш. Да, и это было, и это было, да. Так, это ладно, цо нохчи шаьш муха бойур дуьйцуш, я это пойму, смысл, резон. Но они потом говорят, шорта гӀазкхий бу кхузахь, британцаш бу, церан паспорташ царна гучубийлина, хӀун дерг, бина, цхьа бит буьйцу, вообще за херню несут. Действительно, тӀом бина нах буй, не которые отсиживались цхьана окопаш чохь, а боккъала тӀемаш тӀехь хилла нах ас хетча, цара и бред ю бахара цара юьйцург. А хӀокхара наши русские мужики приезжают за деньги, воюют вот за этих чехов бохуш и дуьйцуш. И, может, цхьаъ шиъ хила хир ву цигахь, но хӀокхара ма боху, да, цигахь в любом случае. И мне было интересно, цара иштта и хӀунда дуьйцура те, иштта сел чӀогӀа акцент еш оцу тӀехь. ЛадоьгӀча кхетар ваша шиъ дика ас хӀун боху. Именно иштта наёмникаш бу, нохчий бу, гӀазкхий бу, наши русские мужики, Ас эр ду-кх, приезжают, воюют. Ас эр ду-кх, ас эр ду-кх. Тахана не то, что куда-то туда ехать, тахана вай цӀахь 50 тысяч, 40 тысяч, 30 тысяч бай зарплаташ дац. Хьо чу-чуьра 200-300 километр гена волуш, 300, ну, 100 тысяч, цхьа мелла серьёзная зарплата, Москва дӀа а вуьйда, охранник пятёрочка хиъна, чу под 90 тысяч, 80 тысяч зарплата догӀу, хета, цӀахь шина баттахь даккха дезарг. ТӀаккха войну дитина бинах 1500, Аллахьа база ракам хӀотта база йича ма ца тоьа. Это, цхьа фабрика яц, цхьа завод яц, ни хрена яц. ГӀазкхи тахана упрекать бечахь бу нохчий чӀогӀа. Нет, это было в первую войну, яьккхина съёмка ю иза, вай Нохчийчохь яьккхина ю иза. А первую войну тӀаккха именно голод, это, мацалла вовшах бууш, чу веанарг чохь квартире чохь дуьйна, мелла чӀогӀа тӀебахийтинарг, то ватта а воцуш, прям пеша чу волуш, цхьана кӀирнах чу чохь ваа а ву, и дӀасабуьйцуш, шайн уггар чӀогӀа тӀебахийтинарг ваа а вууш Ӏаш бу-кх цо вайна гӀазкхи жижиг даа, ши шо а даьлла. Ну, уьш нохчи агӀонга баьлла, нохчашна хьалхара бойла, тӀемаш беш ма ца лелий уьш, и ма ду ас бохург. ХӀа, уьш нохчи хьалхара бойла ма ца, суна. Цара просто и И Кремль, фонд по кирпичкам вовше вахара, нохчашкахь царна дала ахча лаьара. Это нохчашкахь царна дала рицкъ дацара, дера хир бара-кх, хьоьца а хир бара-кх уьш. Дера хир бара-кх. Хиллаьара нийса элира, ну, и дама дацари, вайна дов ма дууш, и дукха да. И хиллаьара, вай предложить. Хрена, нет, со и пуч хӀун ю, хилла бац, оцу юьйцу количество цигахь хилла яц, Халиф. Количество. Цу кхузахь уьш, походу, они где-то введено, подведено, они там, видимо, дислоцируются, и съёмки йоккхуш хенахь. И он говорит, мы здесь находили, бо много раз русских мужиков находили, у них паспорта русские, англичанаш карийнера шайна, иштта кхечу пачхьалкхашкара тӀемаш баха оьху, оцу гӀазкхашка эр дара ша, нохчий агӀор бой, гӀазкхашна дуьхьал тӀом бан муха гӀур ду шу шаьш, вы же сами русские, бохуш, иштта создавать веш, нохчашка агӀор бой, тӀом беш хилла, единственное, цара уже цкъа дӀавелча, шозза а дӀавелча, кхузткъа ша дӀалуча, уже ша юхавойтур хууш, иштта хилар бу-кх. Это бан бара, нохчий агӀор болу, гӀазкхий бара, украинцаш бара, цига бохьа хилла къаьмнаш а дуьхьал болу. Шаьш хӀунда аьлча нохчашна юкъахь санна цхьанна юкъахь Ӏийр боцу кхеттарш буй, цара бина хир бу дера. Нохчашна юкъахь йолу маршонан чом кхеттарг вац, цо нохча маршонан дуьхьал тӀом бийр ма бу. ХӀунда аьлча нохча маршо тӀе ма ца кхийчий, лулахочунна а ца кхийра, кефир вуй, мушрик вуй, муртад вуй, пуртад вуй, буддист вуй бохуш. Цунна гӀумаш лаьча ца мега, церан зударий насиловать бан ца мега, хета нохча. Нохчочун действительно ваъ волу нохчочун царна Ӏийнарг вуй, цуьнца соседство динарг. Цунна нохча бовза а бовзуш, ша нохча санна юкъахь санна маьрша Ӏийр воций хууш, нохча маьршо цо ларор ю. Демократи олу цунах. Со кефиршна юкъахь ву. Дела вазло, суна бош хила яц, кхарна тӀе мила латахь, кхарна тӀе нохчий латахь, китайцаш латахь, японцаш латахь, мусульманаш латахь, кхара царна ара а ваьлла, любой къоман дуьхьал тӀом бийр болуш ву-кх со. Дера ву-кх Дала мукъалахь. Цунна цхьа а шеко яц, аса ала а аьлла, аша хьаелларг дӀатухур ю аса любой мостагӀчун дуьхьал. Шуна тӀе нохчий латий, китайцаш, бусалба нах, вообще тӀехула дӀадо суна. Дера бер бу хаза а хеташ. Халиф, хьайн цхьа мукъа хан яьлча, Ефимов «Золотое копытце» аьлла чу язъе хьажа. И белый колготкаш санна цхьа пропаганда юй-те церан. И хаа лууш вара-кх со, цундела вара со ветеране кхойкхуш, ветеран ламазе хӀуьттун волчух тера ду. Доккхун, тӀаьхьара зама ю шуна, тавхьид Ӏамадайтиш вайга. Лехча бусалба стаг вац карош. ТӀаьхьара зама ю шуна, Деджал хӀинца гучуволуш гур ду шуна. Иншаллах, тӀаккха Ӏийр ду шу. Тхо Маьхди, тхо Маьхди вахара бохуш. ТӀаккха дохко долчу тӀехь хир ду шуна, тоба де. Тахана Жанна Фриске день рождения ду. Аллахо декъал войла иза. ЯгӀита понтифик, цхьа итт цикл, пӀелг тӀе счётчик йолле, вперёд. Понтифик, Фриски тӀера виски молуш, къуха а доьшуш, суьлхьа а доккхуш, хӀума де. Виски дика, да? Халиф, Жанна Фриске эшар латийна вайна, иман чӀагӀдеш, кегийчу нехан чуьрчера. Латий, Халиф? Ша бусалба нахана новкъа догӀур ду царна. Наоборот. Бон. Дер юй, дер юй, лала ю, мальвинки ю. Дика йогӀу, дика йогӀу. ДӀо аша гураш бу ма, шайн бусалба чу бу бу. Астагфирулла, до того самукъадаьлла хазахетта, Ӏаш ма вара со, ма ву дӀаяьккхи. Гураш гойтуш бара уьш, аьлла, хьататталур бу. ХӀумма а дац-кх, ваха а хойшина, хаза ладугӀуьйтур ду-кх цаьрга. Солле хаза, вай салаф лаьцна хан, кеман тӀе дӀавоьдуш, кеман тӀе нах хьийзош, молха. Уже хӀоранна тӀе а оьхуш, молха шу боху салаф бусалба дин цхьаммо тӀе ца лоцуш. Дела, бераш-м хьийзадой хаьа суна. Аьтту агӀор молха хьоьхуш, аьрру агӀор къамат деш, Ӏочу дуьнен бала бовлий. Хила, цӀа хилур боцуш болу нохчаш, бераш бусалба гӀерташ. Лерг мохь хьоькхуш. ТӀе ца лацар хӀун ду те иза? Хаза цӀена дика дин ма дара иза, мичахь цхьа. ХӀун хуьлу те? Албат, генаш Ӏехалур ма яц вега. Это, хӀокхара лерг мотт хьекхар ду, генаш Ӏеха ма ца ло. ХӀокхара ша охьахиъна, хьан шохула боьрша доцу хӀума дуьнен тӀехь хилла а доций, хӀокхара пайхамар санна дӀаяьлла хӀума дуьнен тӀехь хилла йоций, ша хьатӀалоцур ду. Не, аса хьо чу бохуш берш бац, цара оха цхьа иштта хаза, цӀена, цхьа чӀогӀа цхьа иштта. Ну, къа де ду-кх просто. Иштта оха цхьа чӀогӀа цӀена ду бохуш. Суна-м ца карадина цу чохь цхьа цӀена хӀума, хӀокхарна хӀун и шайн карийна цӀена хӀума хьан ца дуьйцу кхара цхьаммо? ХӀокху ша кхиъначун когаш дацахь цӀена. Ара салахь ву шен цигахь, пастух гӀовшах цаьрга шен когаш балича, шен когаш бина хи малича. И дарий, Замзам дарий, хӀун дарий? Шу дена, Ну, жа насихьат доцу, чу бо, дӀабуьйцу бусалба. Цхьа бусалба дин дуьйцуш бац уьш шу. Касается ответа на приветствие, тебе скажет «Ассаляму алейкум», то тут может быть только две ситуации. Первая ситуация, когда он неправильно произносит слова приветствия салямом, как это делали иудеи. В таком случае скажи ему «Ва алейкум». Когда иудеи приветствовали салямом мусульман, они говорили «Ассамму алейкум», яд вам, как это пришло у Аль-Бухари и других со слов Аиши, на что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ответил «Ва алейкум», и вам того же. Вторая ситуация, когда кафир не допускает нарочных ошибок в приветствии салямом, приветствует правильно. В этом случае ты можешь ответить ему салямом, так как это относится к ответу равноценным. Поэтому, если он тебе скажет «Ассаляму алейкум», скажи ему «Ва алейкум ассалям». Всевышний Аллах сказал: «Когда вас приветствуют, отвечайте еще лучшим приветствием или тем же самым». Это относится к справедливости. Дика хила, Ӏуьйре дика хила боху бахарх, цуьнан цхьа а ял аьлла бац. Кепа нахера перевод дина схьаэцна ду иза. И ма-алла аьлла ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбаша бусалба дин тӀе ма-диллале, цара «Ӏим сабахьан, Ӏим масаан» олуш хилла. Ӏуьйре дика хила хьан, суьйре дика хила хьан. И ма-алла, Дала вайга «Ассаламу Ӏалайкум» ала боху аьлла. Иза схьаэцар муха ду, иза салам юха хьаэцар? «Ва Ӏалайкум салам» аьлла, оццул дара деза, лакхий тӀехдалар мел бу хьуна. «Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ». Ахь «ва баракатухӀу» тӀе тоьхчи, 30 сов яьлла ю хьуна. ТӀаккха хьуна уггара безам хилларг хьан хӀусамнана, хьан йоӀ, хьан йиша, хьан нана, цаьрга а ца делла салам хьанна лур дара вай? Хьайн доьзалхочунна ца делла хьаьнга лур дара ахь и безам хила безаш болу? Вайна юккъехь ялсамане яккхийчу некъ и хилча, и безам вай кхио безар бацара, хӀунда ца ло вай салам? Иза гӀиллакх дов ца лаьа вайна, и гӀиллакх зуда тардина вайна, и гӀиллакх моттийна. Дац шуна юкъадаьхна хӀуманаш ду. Хьан Ӏадатехь шарӀал хьалхадаьлча, и бохург хӀун ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалхадоккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу цунах. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу амар Ша цхьаъ вар ду. Шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацарг Шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоцу. И тхан Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀехь мегаш ма дац, тхан Ӏадатехь иштта ду. Дахьа и Ӏадат Дела ву тӀаккха. ХӀунда цо бохург, Дала бохург ма ца до вай, Ӏадато бохург. Дела лоцу вай, эцу минотехь Дела лоцу вай. Дела а ца лоцуш, АллахӀ лаьцна шайна. Цо гӀо дийр ду шуна. КаӀбе тӀулг буй. И къахьпа хезча мегаш вац со цунна, аз хезча мегаш вац со. И Ӏадатех Дела ву, ва вура царна Ӏадат. Хьуна, хьуна дан хиларг. Дела ву. ХӀокху нохчий ма чӀогӀа тамашийна хетта тхан. Нохчаш цхьа ценнах Дела а веш. Цхьа хӀун юьйцург я вообще? Къахьпеш, я ма дера. Эцу интонацица и ламаз, марха къобал хир ма дац, и лай юха а вахана, и хьолдайна и къинтӀера ца ваккхахь бохуш. АллахӀ, хӀай бохуш, вукхара ладугӀуш ма. ДӀакхоьхьуш бу уьш. Белхаш йолуш цхьа момент бен яц вай кхузахь. ХӀара цхьаъ йолуш бен. ДӀагойтуш ма. Так, ну, вот, хӀара волуш хьайн гича, хох, кизна хох лелина, и бӀаьрхиш дӀахьеца дезаш ву хьо. Халиф, халиф, хези. Фатхи Кахповский аьлча, дӀанисло кхе, вот, Фатхи Кахповский аьлла дуй. Эва, дам ду дац ма. ХӀара волуш бича велха везаш ву хьо, дог дац да. Тхан дин, къоман вежарий, хӀокху дуьненан Ӏаламехь карзахъяьлла йолуш йолу иблис, тобанна дуьхьал цхьа зама йогӀур ю-кх, иншааллахӀ, ма бакълуьйш хилла-кх, нохчийн къоман къонахий бохуш. Ша тешийта еш, я дуьйцу. Дела дац ца теша. ХӀокхерара иштта долчун зани хӀара рош хӀара йоккхур йоду. ГӀазкхи, Иван, массара подключиться дина хӀара иштта до хилар. И цӀандан гӀерташ. ХӀокхерара нана яц Ӏаша. И цӀан. Почему ваш пророк взял в жены Аишу в 9 лет. Есть несколько моментов, которые вы должны понимать относительно этих вещей. Во-первых, то, что приходит в хадисах насчет возраста Айши, есть такой нюанс. У арабов вообще был такой обычай, они вообще девочек, да, своих дочерей, они вообще убивали. То есть они их закапывали живьем. И поэтому у них даже не было такого обычая считать, сколько лет девочке. Если вот она выжила, начинали считать ее возраст с момента ее полового созревания. И поэтому, если брать, что это вот 9 там лет, то Айше было где-то там 19, может быть, 20 лет. Второй момент, даже если это было реально ей 9 лет. В те времена, значит, это было абсолютной нормой, потому что уже до пророка Мухаммада, алейхиссалам, к Айше сватались другие люди, и это достоверно известно. Третий момент, ее выдал за пророка Мухаммада, алейхиссалам, ее собственный отец, Абу Бакр Сиддык, радиаллаху. И вряд ли кто-то из ныне существующих людей больше ее любит и заботится, чем ее собственный отец. В-четвертых, Айша, прожив после того, как пророк Мухаммад, алейхиссалам, ушел с этого мира, никогда ничего не высказывала против пророка Мухаммада, алейхиссалам. То есть никаких жалоб и так далее, ничего не было. Пятый момент. Никто из тех безбожников, которые были в те времена, никогда пророку Мухаммаду, алейхиссалам, не вменяли вину то, что он женился на Айше. Критиковали и пытались фитну сеять, да, совсем за другие вещи. Но никто никогда не задавался вопросом по поводу Айши. А поверьте, безбожники тех времен, многобожники, которые сражались с пророком, они бы не упустили такой шанс, как упрекать пророка за это, если бы это было что-то не в рамках нормы того времени. И вообще, вот этот момент с критикой по поводу пророка Мухаммада, алейхиссалам, он всплыл в последнее только время. Буквально, наверное, последнее десятилетие. Это что означает? Что даже враги ислама, которые были там 100 лет назад, 200 лет назад, они прекрасно знали об этих хадисах, да, насчет Айши. Но никто не критиковал пророка насчет этого. Это означало, что даже не в мусульманском мире такой возраст был нормой. И вы можете это загуглить и посмотреть. В той же Европе во сколько там 100, 200 лет назад выдавали девочек. И что вы теперь хотите всех предков, и европейцев, и россиян, и во всем мире всех хотите обвинить тем же обвинением, которое вы пытаетесь приклеить к пророку Мухаммаду, алейхиссалам? Молана. Моланаг бара сан лоьмаш дукха дохуш. Саудин тӀехь даллаг дацара. О, хеза фара. Ламаз полностью кара дуй те. Сауд ларъеш цхьа лев дацара, тӀаьхьара делира те цунна. А, даьлла ду йох, Аллах чоьш тӀе лаьцна духар цо, хьадаийтинчул тӀаьхьа дӀахийцира цо Аллахе чоьш. Пайхамаре, зударий, йох. Шайн паргӀат хӀокхунна уже гуш ма ца хилла, уьш хӀун деш бу. ТӀаьхьа доккха гали долуш, охьахиъча хӀун деш ю точно хуур ма дац, йох. Нац да, аккуратно хи ача. Саз жимия ма яхкан. А ухтан аш тӀулатта халгӀаччани. Тост хи ашер сама. Бангладешехь берш тӀаккха. Цхьа камера тӀе хьажийчи, хӀумма а яхь ца хеташ, и тегри бу кхецери кучамаш еха валелош. И цхьа мусор буьххье ваьлла охьахиъна вара, и накъост, короче, дин делкъа. Ши суннат дӀакхоьхьуш хилла те. Хилла, стопроцентно. Я хьошто ца яхча, Аллах чоьш тӀе дизина, цуьнга духар юкъадаккхийтина кхара, иза зударий хотя бы. Это территория Аллаха, Аллах, я Умар бин Хаттаб курс, территория Аллаха, срочно. Буаки, дуьне, санна вон, да. И дуьне тӀелетта ду хьайца цӀерана. Цхьа слить ца динча, ма хьоьту иза сурт тӀехь. Отдельно хила ца деза, хӀета букъ тӀе диллина. Ва, ва, нун. Вай цуьнан печень первый вайн ялсаманехь, иншаллахӀ. АллахӀа цуьнан печень дӀагӀур ду вайн. ЧӀеран печень. Хьаллатий АллахӀан территори. Дуккха а нохчо АллахӀан уьш бахказа. 20 АллахӀ ю, йисана 20 сразу пайхамар ю, йиснарг дӀасалуш ю. Сразу 40 шена юьтуш хилла пайхамар, 20 АллахӀан ло ша бохуш. Аса несан воккху аферист ма хилла, цигаьннал йоккху аферист. Девушке нельзя носить откровенную одежду перед отцом. Некоторые молодые девушки с красивой фигурой носят обтягивающие брюки и короткие топы. Выходит к отцу так одетой. Отец тоже молод, может соблазниться, не дай бог. Если он её обнимет или поцелует, дьявол может искусить. Призываю девушек не носить неподобающую одежду перед отцом, хоть он и отец. Не сидеть вдвоём в комнате. Пусть рядом будет мать или братья, пока девушка не выйдет замуж, даст Бог. Дела да бац, он бац безла. Музаммам тӀаьхьа юха. Кхин хӀун эр ю царна юкъахь, кхин пайхамар иццал дӀаяьлла хӀума йолчу, хӀорш хӀун хир ю аьлла хета. Делан Элчан цӀе хӀун ю? Делан Элчан цӀе Мухьаммад ю-кх. А Маккахь болу керста нах буй, цара хӀун олуш хилла? Музаммам олуш хилла, Мухьаммад ца олуш. Мухьаммад бохург ду хеставеш верг наха, вуьйцуш верг, хаза вуьйцуш верг боху маьӀна ду, а Музаммам бохург наха сийсаза вуьйцуш верг, сийсаза верг бохург ду. Хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, цара цунна ала а ца олуш хӀума ца дуьйцу, цунна уьш дийца ца лаьа цара дийцинарш. Музаммам воху, и хуьлу цуьнан, хӀара хуьлу цуьнан бохуш, и къамелаш деш болуш хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ЛадогӀа цуьнга. Аллаху акбар! СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, хьажахь олу. Ма чӀогӀа Дала ларвеш олу Делан Элчано. Уьш цхьа Музаммаман неӀарш кхайкхош бу, со Музаммам ма вац, со Мухьаммад ма вай олу. Делан ладогӀа, цо дов дӀа муха дерза хьажа. Цундела оцу хьадис чу Ӏеламнаха аьлла, тагӀафул олу цунах хӀума тесна дитар, как будто хьайна ца хезна санна, ахь тесна дитар ву, цо эзар дов дӀадерзо аьлла, эзар питана дӀадерзо аьлла. Хьажал, оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дуьхьал цхьаъ аьллехьара, цара цуьнга цхьаъ эр дара, тӀаккха Элчан асхьабаш хьабохур бара, тӀаккха уьш кӀезиг бу Маккахь, уьш хьийзор бара кхетий, а Делан Элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам, тагӀафул до цо. ТагӀафул бохург хӀун ду? Цхьа шен ша цара ца вуьйцуш санна, сурт хӀоттадо цо. Вуьйцург Делан Элча ма вай, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан юьхь дуьхьал хьабохуш ма дай и, цхьа улло тӀехвохуш ву и кхетий, а Делан Элчано хӀун до, хьажахь олу, СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, ша ма чӀогӀа ларво Дала олу. Уьш цхьа Музаммаман цхьа сардамаш кхайкхош бу, ша Музаммам ма вац олу, ша Мухьаммад ву. Кхетий, тагӀафул олу цунах. И тагӀафул даро дона дукха хӀума дӀадерзадо. Намаза нету, остальная религия вообще рушится. Хези цхьаьна, хези, кху чохь дийнаш бан буй. Халифи летта шуна гуш ю, наб кхеттам йоцу летта. Хьан со ма аьлла, Халиф? О, казачи. Я, казачество, я, цара хӀун дуьйцу, юха продолжение ю аьлла, ссылка хьатесна чу. Хьенаш буш, гӀазкхи казачество ю? Кутаевский казачество ю? Кутаевский ю, егӀа ю цхьана сахьтехь, яххана. Маста ю, наверное, ладугӀу цхьана сахьтехь. Вообще, цхьа сложно ма ду цаьрга ладегӀа. Казачи. Испанский стиль придумать, я знаю. Цхьа вообще, цхьа неприятно, да? Цхьа къанза, цхьа умничать деш, цхьа вообще тупники шкенетеш. Европа, короче, муха ду цунах, нохчийн гӀазкхийн маттара даьккхича. И барт бан цхьаьний хӀумма хьовза дагадеанчух тера ду. Макрон Британи вахана, короче, король цӀийний карета хьоькхуш, цхьа видеош ю. ДӀасакхуьйсуш. ТӀаккха Америки йолу зависимость яц, и охьайоккхур ю вай бохуш. Нохчий чӀагӀлур ду вай кӀентий бохуш, тӀедала хабарш. Цхьа жима ца кхийтара хьуна, хьан тӀедаьлла? ХӀара Макрон вац Франци. Иза Британи вахана, ши цхьацца барт бан араваьлла. Иза американский влияние яц. Иза дӀайоккхуш, Америкех йолу зависимость лагӀъеш, полностью дӀайоккху ца бара цӀа, лагӀъеш, короче, я, иштта ваьш, вай оборона чӀагӀъеш, Украинан гӀо деш, иштта хӀума дан гӀертар ду вай бохуш, къамелаш иштта дуьйла бара сан церан. Короче, виляющий ю-кх. Да, виляющий ю. Китайский министр иностранных дел Ван И бохуш волу, и цо, и шен цхьацца йолу козырш гуча а яьхна, хӀинца и церан Ӏалашо вали оцу, и хӀун ю хиъна, гӀеххьа тревога яьлла Европехь, в основном западный мирехь. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Трампо, короче, хӀун дина, цхьа социальный помощь. Даже долу, в воздухе долу кеманаш а юха а дерзош, фонд движения ю цо яьккхинарг, Польше уже дӀаяхьа йолу ракетанаш тӀехь, юха Америке хьайоуьйтуш. Иза Путино шена цхьа, иза олхам цхьа уступка йира моьттуш хилла боху, и бахам хац, ма-дарра дийцича хӀун ду. Но Путиница телефон чу чекх ца даьлча хир ду цунна. ЧӀогӀа разочаровать хилла ас бохуш хабар дуьйцуш вара. Юха хӀинца со вацара, и суна хаьа хӀума дацара, хӀара Питер Хегсет вац, обороны коьртаниг министр. Иза цуьнца волу, короче, цхьа, цуьнан коли яра, цуьнан фамилия йолуш. Цаьршинна бина пал бара иза, короче, цхьа гӀалат даьлла хилла цаьргара. Иза юха заново шен деге возобновить деш ду, хӀара ду, важа ду, оьшург кхин дополнительно тӀе а лур ю бохуш. Иштта дала а хабар хӀинца. И шайга иза китайцо дийцина долу хабар дац, цо вообще конкретно мизий кегийна. При простой даже математике гуш ду и йоккха часть России Китайна кергӀур ю. Кхин ма дац а, и ша долу гӀазкхи эскар процентов 50 китайский дронаш дайина ма дуй, если говорить о вооружении. Тахана йолу. Да, кхин кегий дронаш дӀатӀедеъча, цхьана салтичун кхо дрон тухуш вуьцура хӀинца. В итоге вайга вай дӀаваккха. Китай очень серьёзно относится. Хьоьлчера хьаяьккха бохуш территориш ма юьйцу хӀинца гӀазкхашка. Те Искандер дӀа а хӀоттийна лаьтташ. Ну, хӀокху тӀаьхьара кӀирнахь суна уггар хазаделларг хӀун дара шуна аьлча, Путину военно-стратегические авиации несколько десяток километров от США дӀа а яьхна, дӀахӀоттийна, почти на границе Америки. Украинчух дӀалачкъош. ХӀинца цара хьадийцарехь, 27 часов, по-моему, им лететь, чтобы один удар сделать по Украине. Представь, боккха мохк хилча, и тайпа хӀуманаш дан позволить аьтту бу-кх церан. Ну, оццул гена дӀа, я дуьне йистали вай цу маттара даьхча. Оццул гена дӀа а яхна, дӀалачкъо аьтту бу-кх церан. Ну, уггар забаре дерг цара телевизор чу валане шайн мостагӀа ю бехна йолу Американ цӀоган кӀел дӀа а яхна ойла церан Аляска границе. Ну, и цуьнца открытый тӀом ма баций церан, цундела уьш дан аьтту бара церан, дальше явно хьабаьхна. Шайге театр военных действий цхьана меттехь дӀайоьдуш ма яй на Западе. А на Востоке цхьа Ӏама ма дац, цхьаьнца дов даьлла дац, цундела цу ваханчу цхьаммо провокаци йийр яц. Кхин мича гӀур ю цунна, сам подумай, кхин цхьа вариант ма яц цигахь. Иране йолу и туннельш яц оцу бичеши. Оццул доккха латта тӀехь. Масса этаж военной базе ещё вглубь земли. Цара цигахь цхьа а керла хӀума дина дац, дерг динарг муссо а Советский Союз йолчу хенахь динчу тӀехь Ӏаш бу уьш. Ша мел йина йолу кара, мел йина кепек, дуьне мел ду духкуш лелла уьш, яхтанаш оьцуш, замкаш оьцуш, муссо а ца оьцуш хӀума ца йитина цара. Иранехь иштта ахча ара ма ца даьккхина, иранский ахча в основном шайн чохь хьийзаш ма дай, иранский миллиардерш бац дуьне мел ду яхтанаш хахкаш. Единственное, цхьа по глупости, верца цхьа акцеш яц, американский цхьа кехаташ яц, иранаш иза церан 50 миллиардов дар ма дац цунна или. Цхьа арестовать дина, дика латтийнера, юха Трампа дӀаделлера ахча, ша дуьхьал президент веанчу хенахь. Церан синий цхьа барт бардагар деана. Так, и всё, и цундела иранцаш гӀазкхашкахь дукха хьела долуш бу. Цара шайн мел долу ахча, нефть дар дора духкуш дала, муха дала ахча, шайн чохь, шайн гӀуллакхана дойуш ду цара. А гӀазкхий ахча мича дуьйцуш ду, вайн хаа ма хаьа шайн дерриге. Дуккха ма ду и хьуьнар ца хилара, оццул йоккхачу пачхьалкхан президент ву бохуш, массарна бале а ваьлла, кхаа поколение. Вехаш волу сага, цунна цхьа грандиозный цхьа а план ца хилар. Оццул хьуьнар долуш нах бу гӀазкхий. Уьш оццул гӀазкхий бесполезно нах бу уьш. Уьш духовный мигранташ ма бу, ма дарра дийцича. Вайн хууш ма дай, уьш даима хилла ма бу уьш. И шайн пачхьалкх царна цӀа а езна яц, и сейчас как дойная корова и латтийна ю цара иза. Церан догӀу хьалха уьш царский хан йолчу хенахь дуьйна даима ахча арадоккхуш. И церан аристократаш, и Италехь, муссо а маьӀӀехь, дуьнен мел долу Версай латтанаш, и яккхий усадьбаш йолуш Ӏийна ма бу уьш. ХӀинца деш дерг цхьа керла хӀума ма дац цигахь, единственный Советский Союз йолчу хенахь, и цхьа хенахь йиги капитал шайн чохь вузийнера цара, ХӀунда аьлча дерриг дуьненца долу даьлла болу дела, уьш железный занавес, туда-сюда. А юха и тӀехула шен хила ма еза, шен своей красе Россия яц, и хила ма йолаллин, и гӀорра, мусо йохка-йохкана, ахча дегара а даьккхина, шен берашка, бераш болу нах арахь бар ца доьшуьйтуш, и зуда бераш дукха болчеран, ша берш арахь бар церан. Царна и Россия ма-дарра дийцича, шайн родина хеташ ма яц. Уьш лартӀехь волу стаг царах кхета а ма ца кхета. Вроде и гӀазкхий мир еза царна, мусульман еза царна. Но с другой стороны, если посмотреть, вообще и еза а ца еза царна и Россия. Цхьа а кепара цигахь вкладывать деш, ле некъаш деш, ле шайн городаш, ле шайн ярташ дӀаеш, цхьа а хӀума деш ма бац, уьш шайга юхуш дӀайоьдуш ма ю церан иза. Етта а ца луш, елла дӀаеллаларе, къам луш ма лаьтта. Ой, ну надо, атомная надо йоккха тухуш, хӀара тухуш, важа тухуш боху угрозаш еш болу нехан. Бераш, зуда, хӀора и тухур ю бохучохь Ӏаш бу-кх. ТӀаккха муха теша цара хабар дуьйцуш? Ламарлос и оле хаьа, со Ӏаш волу метте, вайн Москвас Путинс тухур ю ма боху аьлча, тухуш и бераш ца дойуш, ца тухур ца волу-кх аса. Ва кхузахь ду церан бераш, ша вегӀа гонахьа. Шайна ма царна эца пляжный городашка ма бовла, шайга гӀазкхий, шайн русский мире. Шорта ахчанаш пачхьалкхе лечедина хьаехкина вахуьйшан гезари. Это всё понятно. Но логики яц-кх. Как нету логики ни в Моисее, ни Давиде, ни Аврааме. ХӀокхахь яц логика цхьа. Вроде бы божественное писание яц, а до того цхьа пришествие хила езаш санна тупить деш бу-кх нах. Живут на Западе, мучают русских, Россию и всех своих соседей. И обновляются каждые 30 лет. Цхьа логика яц оцу хӀуман. ХӀинца цхьа хӀума де, хӀинца хьо цхьа американский цхьа лакхара, короче, цхьа вехаш стаг ву, президент ма хилийта, хийцалуш вара хӀинца иза. И церан цхьа, ну, это, цхьа нормально шен цхьа дош лелаш болу нах бац иза Америкехь, и ма йий высшая каста, элита. Царах цхьаъ ву хьо, ма-дарра дийцича. ХӀинца ойла еш ву хьо, хьайн пачхьалкх ойла еш ву хьо, внешней политики ойла еш ву хьо. ТӀаккха хӀинца иза Россия ойла йо-кх ахь. Дела, и Россия вайна пайде йолуш, шен кхин баш кхераме йоцуш, вайна пайде йолуш, дорах нефть духкуш, массо а шен мел йолу хӀума юхкуш, кхин вай бас сагатда ца дезаш, муха ялур яра те ойла йича, хӀуьй хӀинца и цуьнан иза Россия долу хьал дацара хӀинца вайна гина йолу. Цул гӀоли и кхин ялур йолуш яц, ахь мел чӀогӀа ойла йича, представь, хӀинца раз, короче, эггара Россия йохка дӀаели, хӀинца цига заново шайги инфраструктура юха ян ма еза, хӀунда аьлча чӀогӀа богатый латта ма дай, массо а дуьненна мел йолу элемент йолуш дац, и таблица Менделеева йолуш чохь. ХӀинца и юханехь, короче, и запустить и шайги, и полезные ископаемые, нефть, газ, шайги дуьне мел ду, короче, дуьненна пайде хир йолуш, уьш дуьнен чу дӀахеца, хьуна и юха запустить я, и цига я, и цхьа дешёвый рабочий сила цига яло, мел онда къахьега деза хьуна. Представь, да? А уже запущенная система, и бомбеш, и, короче, и алкоголик, что она, кхипаш, луш ахча доцуш, тӀетаьӀа бацош бу, уггар дорогой, короче, алмаш, мусума, хьаэзош бу, мохк даима беднее всех бу, уггар нефть хьаэзош бу, мохк даим беднее всех бу. И цхьа ши-кхо город яха хаийна, иза Россияхь. И всё, и йисина, короче, егаш валла яц а еш, и шен дерриге шен кара мел деана ахча Западе охьа а дуьллуш, и дӀа хабар юьйцу, иза йоккха топ туьйсуш, а туьйсуш бохуш, и угрозаш кхуьйсуш, и дуракаш цигахь Ӏаш мел ю, нормально ма дарий иза. И метта иза Украине чулилхина уьш, и метта, короче, иза Европе юкъа уже и цаьрца, и тӀом ца болийна, а диснарг шадерг вполне устраивать деш, и цаьрга газ, мусума высасывать еш, И бичиш цигахь, короче, шайн жизнь доживать йойтуш цаьрга. Иштта Ӏаш кхин гӀоле и хир йолуш ма яцара западный миран. Я говорю, ага, во главе Москва лоцуш ойла ю Россия. Москва нефть тӀе дац, я бриллиант дац, я деши дац. Лаьттара долуш хи а дац церан. Болото тӀе яйна йолуш. А кхидӀа ерг шайга церан кира мел ерг нехан ю. Москвагара, там, допустим, 70 долларов баррелях и эца гӀертачул кхин Сочи ца хилча баккха аса, кхин каждые 30-40 лет уьш Ӏовдал болуш хилча. ЦӀа «помогите, умираем» бохуш мохь беча. ТӀаккха ножки буша, пӀенца сатталц ножки буша ю и, ткъа дуьхьал вуьйш. Шайн меттиг ца хууш, япончунна гой, шайн меттиг хаьа. А уьш шайн меттиг ца хууша, ах дуьне дӀа а лаьцна, импери юй, яций бохуша, федераци шаьш юкъа лаьцна йолу пачхьалкхана шу гӀазкхи ду бохуш. Коммунизман ойла а еш, атеистический. Мы не жили, и вы не живите бохуш, дедыш болуш. Цхьа полная деградация ю. Вроде бы Западехь лелаш боруш, хӀун ду хууш боруш, Азехь хилла лоруш. Суна-м ца. И со кхета гӀазкхишна Россия ца езар, хӀунда аьлча Москвай, Питер бен Россия йоцу дера. КхидӀа ерг шайга рабовладельчество йолу дера. Со ца кхета оцу Америко юне реанимировать хӀунда йо. До того елла скотина санна пачхьалкх, кхидӀа йолу пачхьалкхаш удерживать еш, цхьа а развитие йоцуш, ша оха дуьнен тӀехь мел йолу таблица Менделеева шайн лаьтта кӀелахь йолуш. Йолу пачхьалкх развиваться ца до, со вообще кхетам бац. Проще простого ду-кх иза, хӀунда бац кхетам. Массо а царна мел езаш йолу хӀума яц, литература, массо а ма шайга западный ма ю. Хьуна западный хӀумаш еза а езаш, хьан цига ваха йиш йолуш, хьан цига ваха йиш йолуш, хьан пачхьалкхехь ахь цкъа а никогда жу. Просто вайн нохчаша лелош дерриг ма ду иза, хӀинца хьажал вай дерриге иза, Ӏарбо махка дӀа а дирзина Ӏаш ду вай капек, капек мел енарг. Цига хьажий ца оьху, кхидерг, важдерг ша дерриге. И просто иза духовная миграция ю-кх иза, йом ма-дарра дийцинехь. А Западан и тайпа хӀума долуш, и нана йоккха пачхьалкх, короче, дац, и шайн багахь а оьшу, массо а шайниг машинаш цернаш оьцуш ю, ценош цернаш оьцуш ду массо а. Ахьа представь, хьажа, хьо йоккха туька йолуш стаг ву хьо. Хьан йоккха туька ю, а хьан лулахо, короче, ши беша нефть доккхуш ву. Ахь цуьнгара нефть оьцу, ахь цуьнгара, короче, ахча а лой дац, дорах нефть оьцу ахь, ахь шен делла долу ахча дац, цо шен декъа тӀехь деш хӀума дац, цо и хьан туькан чуьра хӀуманаш оьцу цо, хьан бешахь, короче, дац, цхьацца хӀуманаш ю цо, короче, ша дерриге хьуна юхане хьан дохуш ду-кх цо ахча, тӀаккха хьуна иштта лулахо дика вац.